lferḥ d ameqqran ad nekcem ɣer yal axxam anda ma tellam. Azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Nessaram deg waṭas yid-wen ad teqqimem yid-neɣ, u nesɛeddi-t lwaḥid tignatin igerrzen, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Ass-a, Tirga Ufennan, nextar i wakken ad s-nerr tajmilt i yiwen n unaẓur, yiwen n yitri n ccna n teqbaylit i ɣ-yeǧǧan, i iɣaben fell-aneɣ deg useggas n 2002. D afennan i d-yebdan amecwar-ines neɣ tirga-ines di taggara n yiseggasen n 70. D amecwar yeččuren s waṭas n tezlatin yesɛan lemɛani aṭas. Yecna ɣef tmurt, yecna ɣef tmeṭṭut, yecna leḥmala, yecna tayri zeddigen, yecna ɣef tmaziɣt d wayen tettɛici tmurt. Ay aḥbib, amek ad k-nettu, mi yeqqur wakal n Ɛeṭṭuc, yes-k yeǧǧuǧeg irennu, s yisem-ik a Ḥamiduc. Tajmilt-nneɣ i wass-a i ufennan itri n ccna n teqbaylit Ḥmiduc. I wakken ad s-nerr tajmilt i ufennan-agi, ad ken-nerr merra kunwi ɣ-d-yettwalin, la génération-ines, les années d'or, la chanson kabyle neɣ tezlit taqbaylit. Ass-a di tejmilt n Ḥmiduc, ad yili yid-neɣ mmi-s d axalaf i d-yeǧǧa deg uxxam-is, Karim Xeddim neɣ Kidim. Ad s-nini azul, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan, ar tejmilt n Ḥmiduc. Azul a Karim. Anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan, ar tejmilt n Ḥmiduc. Mreḥba yis-k. Aqerruy yeɛmer s lhawa dima. Daɣen i wakken ad d-neḥku i lǧil n wass-a amecwar d-yelḥa ufennan neɣ itri n ccna n teqbaylit Ḥmiduc, ad yili yid-neɣ yiwen ufennan, yiwen unaẓur, wagi d Kamal Bassi. Ad s-nini azul, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan. Azul fell-ak, mreḥba yis-k. Daɣen i wakken rreḥba-nneɣ ad teɛmer, i wakken ad d-nissin ugar n tɣawsiwin ɣef umecwar n Ḥmiduc, fell-as yeɛfu yerḥem, ad yili yid-neɣ umeddakel-is daɣen nniḍen, wagi d Malek Bucafa, ula d netta d anaẓur. Ad s-nini azul, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan. Akken i d-nniɣ, ass-a d tajmilt n Ḥmiduc, ssarameɣ deg waṭas yid-wen ara d-teqqimem yid-neɣ. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lefnar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lefnar. Ruḥ Nadiya, ruḥ, ruḥ Nadiya, ruḥ, ruḥ Nadiya, ruḥ. Rṣaṣ fell-am ad t-ɛemmdeɣ, times ad tt-dehmeɣ, fell-am a lalla, fell-am a lalla, fell-am a lalla, fell-am a lalla. Ay aḥbib, amek ad k-ttuɣ, mi teǧǧiḍ ttruɣ, leɛmer-iw yedda yid-k, lweḥc fell-am yettrusu, lehlak irennu, tarwiḥt ɛzizen tsellek. Azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan, ɣer tejmilt n Ḥmiduc. Akken i d-nniɣ, ssarameɣ deg waṭas yid-wen, labeɛda kunwi i iḥemmlen ccna n Ḥmiduc, ayen i d-yeǧǧa d agerruj ur nettmettat ara d-yeqqimen i lebda. Ad s-iniɣ azul i mmi-s Karim neɣ Kidim, ula d netta d afennan, isem-ines n ccna Kidim. Azul fell-am a Suhila. Azul fell-awen akk wigad i ɣ-d-yettwalin, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣur-m, ad k-s-nerr tajmilt i baba. Donc aql-i ar dagi, tessawleḍ-iyi-d, tenniḍ-iyi-d bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt i baba-k, nniɣ-am-d avec plaisir, donc aql-i da. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah lǧil n wass-agi, axaṭer ahat ttwalin kan di l'internet tizlatin-ines, ttwalin tteswira-ines, ameɛna llant tɣawsiwin ur ssinen ara amek i d-iɛac tudert-ines Ḥmiduc deg wasmi d-ilul, asmi iruḥ ɣer Fransa, asmi d-yuɣal, alammi d asmi i ɣ-yeǧǧa, fell-as yeɛfu yerḥem. Daɣen ad as-nini azul, anṣuf yis-k i Mass Kamal Bassi, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan, ar tejmilt n Ḥmiduc. Tanemmirt. Ad wen-d-iniɣ asmi azul. Tanemmirt isma ɣef leɛraḍa-agi, u tanemmirt imi s-terram i Ḥmiduc ismi tajmilt-agi. Ḥmiduc, c'est un très grand artiste, yestahlen aṭas, aṭas, parce que d lɛebd iḥemmlen lfen, iḥemmlen les jeunes, ḥemmlen-t akk medden, mačči kan d les jeunes, ḥemmlen timɣarin, ḥemmlen ismi-s temɣarin, parce que c'est d lɛebd, akkagi déjà, asma twaliḍ, d lɛebd ismi yettaḍsan, iḥemmel. C'est un bon vivant. C'est un très bon vivant. Donc, isma yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi s-txedmem ismi leɛraḍa-agi, imi s-txedmem ismi tajmilt-agi. Tanemmirt, kečč akka d ameddakel i d-yelḥan yid-s, nezmer ad d-nini irkelli amecwar-ines n lfen. Aṭas ara d-teḥkuḍ ɣef tudert n Ḥmiduc. Mreḥba yes-k, nefreḥ yes-k di Tirga Ufennan. Ad yili yid-neɣ daɣen yiwen unaẓur nniḍen, ula d netta yessen, iɛucer Ḥmiduc. Wagi d Mass Malek Bucafa. Azul, anṣuf yes-k ar Tirga Ufennan, ar tejmilt n Ḥmiduc. Azul fell-awen ukkelli, azul a Suhila. Am d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi txedmeḍ ad terr tajmilt. Parce que d argaz yuklalen ayen i s-nexdem drus. Lḥiɣ-d yid-s amecwar d ameqqran, bien sûr. Ad d-nini akk s ttawil, s ttawil, acu d-lḥiɣ yid-s, wacu nxedem akk lwaḥid, u tanemmirt nniḍen. Tanemmirt i tikkelt tamezwarut, Tirga Ufennan neɣ tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt, neɛreḍ i wakken ad s-nerr tajmilt tamecṭuḥt, xas ayen d-yeǧǧa d ayen meqqren. Akka, ad neɛreḍ i wakken ad d-nesḥiwec irkelli deg iseggasen n 70, 80, 90, alammi d asmi i ɣ-yeǧǧa deg useggas n 2000 di juin, deg useggas n 2002. Ad d-iniɣ d akken Ḥmiduc yeǧǧa, ilul-d ass n 14 di août deg useggas n 1956 di Ɛeṭṭuc, taddart di Makuda. Yeǧǧa-yaɣ di juin 2002, ɣef 44 iseggasen di leɛmer-is, wa lfen yekcem-d di taggara n yiseggasen n 70. Akka, Mass Kamal? D ṣṣeḥ, lfen, enfin, lfen netta, yebda-t deg wasmi iḥemmel-it d ilemẓi. Iḥemmel-it d ilemẓi, yebda-t, enfin, yebda zik, mi asmi démarré les environs 76, irkelli, 76, 77, i yebda ixeddem asmi timeɣriwin, ixeddem bac akken bdan lɣaci tissinen-t, à part asmi taddart-ines netta. Yebda yetteffeɣ irkelli, lɣaci. Uqbel ad d-naweḍ kan akka, nnan-d, yeɛni, wid i t-yessnen, nnan-d asmi yesɛa 8 snin di leɛmer-is, yeḥḍer tameɣra tamezwarut n Racid Meṣbaḥi, nessawaḍ-as azul d aḥmayen, dinna di taddart, yeḥḍer tameɣra-nni, yeɛǧeb-as wayen i yecna Racid Meṣbaḥi di tmeɣra-nni, yessenquqla kan, neɣ ihuzz deg-s leḥmala i lfen. Yella waya? D ṣṣeḥ, netta d lɛebd, il est un peu timide, mais toujours yettḥewwis, surtout le côté ismi lfen, yettḥewwis ismi-s ad yefhem, yettḥewwis ismi ad yetɛellem. Donc, mi iwala akken winna yettɣenni sur scène et tout ça avec ismi-s des musiciens, yefka-yas ṛṛuḥ bac akken asmi ad yexdem ula d netta, asmi ad yexdem ayen yexdem ismi ufennan-agi, ccɣel, c'est un plus, quoi. Voilà. Daɣen yesla imezwura, nezmer ad d-nini, n ccna n teqbaylit, d ayen i s-iḥemmlen lfen, i wakken yewwi-d, yebda-d amecwar-agi-ni. Mass Kamal? Parce que la yettḥussu d'abord, bien sûr, ula lfen netta, akka i d-tenniḍ. D agrud d amecṭuḥ i iḥemmel lfen, iḥemmel ad ibuji ugelli, donc yekcem lfen. Donc, de toute façon, nexdem tameɣra tamezwarut lwaḥid nekk akked Si Makuda, i 76. En 76, nexdem tameɣra lwaḥid. I taggara n iseggasen n 70. Ih, 76, 76. Nexdem tameɣra lwaḥid, dɣa deg imar-nni i d-nelḥa armi d asmi yewweḍ leɛfu Rebbi. Mačči d ayen i nexdem, bien sûr. Après, nxeddem lwaḥid meqqar, armi d asmi dagi tmurt, neɣ i Fransa, armi d asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, ad s-yessiweḍ leɛfu akked ṛṛeḥma. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-d rebɛa warraw-is, deg-sen Kidim, ula d gma-k amecṭuḥ daɣen iḥemmel lfen. Tḍefrem d baba-twen, d ayen, le répertoire n baba-twen, neɣ imi d-tufam baba-twen d afennan, yejbed-iken ar lfen, neɣ d ayen nniḍen i ken-ijebden ar lfen, Kidim? Ad nini d baba-tneɣ i ɣ-ijebden ar lfen. Nekkni sɛiɣ 12 ans akken i iruḥ. Safi kan d-ḥkuɣ fell-as, u cfiɣ akka deg uxxam. Après, ugan-agi, c'est des moments personnels akken deg uxxam. Et la musique, acu am d-iniɣ, mi yemmut, nekkni i nfaq belli yettwassen. Xaṭer tella meẓẓiyet, meẓẓiyet, lliɣ mecṭuḥ, nekkini, gma, weltma, gma meqqran. Gma meqqren i yecfan fell-as mliḥ. Nekk akka am d-ḥkuɣ, D ayen i k-d-yeḥka hat gma-k ameqqran, d ayen i k-d-teḥka yemma-k, nessawaḍ-as azul d aḥmayan. Ṣaḥit, ṣaḥ, ilaq ad s-iniɣ azul i yemma ɛzizen déjà, ilaq ad d-kumaṣiɣ déjà si nettat. D ṣṣeḥ, trebba-ken-id d irgazen, Allah ibarek, ḥuddu ḥunu fell-as. Weḥd-s amana teḥrec. Yemma akka d-nniɣ, tɣelb 10 n yergazen, acu d-qqar, amek i d-qqar. Allah ibarek, Allah ibarek. Smeḥt-iyi kan. Donc, acu am d-nniɣ ɣef baba, mi akken i yemmut, à part netta, amek am d-iniɣ, ḥusseɣ belli ma d-aseɣ ɣer taddart, akken akk i d-heddren kan fell-as, nekk ttḥewwiseɣ d acu, xaṭer ur ẓriɣ belli yettwassen mliḥ, ur ẓriɣ belli ssnen Tibǧaya, ssnen Alger, ssnen akk, akk Leqbayel anda ma llan ssnen Ḥmiduc. Justement, mi kini la meẓẓiyeɣ, ur ẓriɣ belli d la star n yimar-nni. Akkenni, akkenni. Mais ttimɣureɣ, ttfaqeɣ akk ccɣel-agi. Et après dinna, s leɛqel, s leɛqel, ḥefḍeɣ mandol, amezwaru ḥefḍeɣ dderbuka. Kam d-nniɣ ayɣer ur ẓriɣ ara, tsemma deg idammen tagi. Ḥefḍeɣ dderbuka, umbeɛd kumaṣiɣ s amandol, umbeɛd kfiɣ deg ajewwaq. Netta daɣen iḥemmel tajewwaqt, iḥemmel, même tid di tmeɣriwin-ines, yettak dima une partie wakken ad yexdem s tjewwaqt. Wagi am d-nniɣ. Mass Kamal? Mi d-yenna akken isem dderbuka, Ḥmiduc, c'est un très grand drabki. Nekk xedmeɣ isem dderbuka ussan-nni, mais toutes les techniques-nni akk yessen-itent netta. Netta isem yesteɛlimen isem dderbuka, u d lɛebd yettqeṣṣiren presque tous les instruments. Ixeddem ar ɣur-s i d-yerra kidima. Voilà, mi d-yenna iḥemmel ad yettuci irkelli les instruments. La, kullec, lɛud, nnay, synthé, kullec, kullec, yettqeṣṣir presque tous les instruments. Voilà. Donc c'est quelqu'un i yesɛan lfen, isem-is, yesɛa isem-is deg idammen-is. Deg idammen-is, enfin, je pense même wigi, donc, imi yuɣal isem d afennan, déjà, xaṭer pour être un artiste, donc, ilaq ad tesɛuḍ le don, ilaq ad tesɛuḍ lecɣal-nni. Et puis, normalement, ça se passe de i baba-s ar mmi-s. Donc, mačči n'importe. Yenna-ak s teqbaylit, yekkat uḥeddad afḍis, yeḥfeḍ-it mmi-s. Akken i s-teḍra kidjim. Voilà, donc yesɛa tismi ula d netta, balak armi d après, asmi yuɣal, asmi ifaq-d cwiya, cwiya, iḥuss. Imi d-nhedder kan ɣef les instruments, ad nwali la vidéo-yagi-nni. La vidéo-agi d l'archive n tilivizyu n Lezzayer, tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt. Dagi, tecfiḍ-as? Ḥku-yaɣ-d fell-as. Ba, cfiɣ-as, ba, nekkini lliɣ ttqeṣṣireɣ asmi les tumbani dagi, ba, nxed. Normalement, asmi di Remḍan, la ma cfiɣ asmi d acu l'année, asmi di la coupole, di la coupole, asmi 5 juillet, yexdem asmi le gala-agi, asmi s akked Rabeḥ Ɛaṣma. Voilà, donc c'est Nessawaḍ-as azul d aḥmayan. Voilà, donc c'est un très, très grand gala, lɣaci usan-d irkelli, u netta, tous les galas-ines, lɛibad yettdéplace en famille. Donc, ttasen-d tlawin, ttasen-d d ccna zeddigen i ixeddem. Ttasen-d akk medden. Et comme daɣen, le style-nni-ines, ussan-nni, c'est un style weḥd-s. Yewwi-d, exactement. Voilà. Ḥmiduc mi d-yebda lfen, yenjer abrid iman-is. Yewwi-d le style-ines weḥd-s. Ma s-nsel ad neɛqel belli d tizlit n Ḥmiduc. Voilà. Juste ad yexdem amandol-is akka, teẓriḍ belli d Ḥmiduc. Voilà. Malgré ulac l'image, neɣ ur twalaḍ ara. Xas ulac l'image, ad nẓer belli d Ḥmiduc. Ḥmiduc d netta. Kidi, ma twaliḍ l'archive-agi, ha-t-i tikkelt tamezwarut twaliḍ l'archive am wagi, acu i d iḥulfan-inek? Tmama, déjà, ma twalaɣ kiki, c'est la première fois que walaɣ la vidéo-agi. Acu am iniɣ, ttimajiniɣ déjà iman-iw deg umkan-is. Allah ibarek. Ttimajiniɣ belli ilaq ad uɣaleɣ am netta neɣ xir. Netta yakk i d-iwali ddunit, ilaq ad tuɣaleḍ a mmi xir i wiyaḍ. D tidet. Iban ad yefreḥ yes-k, effectivement. Bɣiɣ ad m-d-ḥkuɣ kan ɣef wagi. Asmi yella d amecṭuḥ, icfa-as yella asmi d abibi d amecṭuḥ. Une anecdote tagi. C'est une anecdote. Iba, yeṭṭef-it, netta asmi Ḥmiduc yesɛa lmaḍa dagi, presque yettaweḍ-d ar dagi. Asportif. Akka, après yeṭṭef wagi, yeṭṭef-it wagi, yewwi-d akken d amecṭuḥ, parce que ma s-ixdem akkagi, ma s-ixdem akkagi, wagi ad d-yaweḍ, ad d-yini, voilà, wagi. Après ad d-yini, wali kan, wali kan, asmi yeffeɣ-d ɣur-i, xaṭer s-iniɣ là, vraiment, il est craché. Yettaḍsa. D mmi-k à 100%. Ah, d mmi-s à 100%. Atan ula di lfen yeḍfer-d abrid-is akken i d-yenna, ncallah ula d netta ad yuɣal d itri n ccna n teqbaylit, ayɣer ala Kidim. Ad nruḥ ad nsel i tezlit tamezwarut. C'est une reprise gar tezlatin i d-yeǧǧa baba-k, ay Lemḥibba. Lemḥibba, ouais. D tin i ɛawdeɣ d tamezwarut, tin umi xedmeɣ lklip. Xala mi d-teɛǧeb, et ad tt-id-ɣenniɣ dagi sur scène, ncallah, ad sen-teɛǧeb akk wid i ɣ-d-yettwalin. Ncallah, ad s-d-nsel, Kidim. Ad truḥeḍ ɣer l'orchestre, ad s-iniɣ azul, anṣuf yis-wen ar Tirga Ufennan, Busaɛd, Naṣer, Saɛid, Xaled, yak d Sufyan. Di lebɣi-nwen merra, tizlit Lemḥibba-w n Ḥmiduc, ass-a ad tt-id-neḥyu di Tirga Ufennan s ṣṣut n mmi-s Kidim. Di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen irẓag lqut acu d-yeqqimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen irẓag lqut acu d-yeqqimen. Mi tt-id-mmekteɣ leɛqel yefrawes, amzun d tiyita tezga ara tetteqqes. Mi tt-id-mmekteɣ leɛqel yefrawes, amzun d tiyita tezga ara tetteqqes. Allen-is d isufa tamzurt tselles, udem-is d lfeṭṭa ttreqreq weḥd-s. Allen-is d isufa tamzurt tselles, udem-is d lfeṭṭa ttreqreq weḥd-s. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen rẓag lqut acu d-yeqqimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen rẓag lqut acu d-yeqqimen. Win teǧǧa yettru ad d-reɣlent wallen-is, fell-as la icennu iǧǧa di leɛqel-is. Win teǧǧa yettru ad d-reɣlent wallen-is, fell-as la icennu iǧǧa di leɛqel-is. Yenwan ad tt-yesɛu tbeddel-as idis, tewwi deɛwessu ddnub i yiri-s. Yenwan ad tt-yesɛu tbeddel-as idis, tewwi deɛwessu ddnub i yiri-s. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen rẓag lqut acu d-yeqqimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen rẓag lqut acu d-yeqqimen. Kemm tezhiḍ teḍsiḍ lhemm-im yekfa, ma d nekk ur teẓriḍ am usɣar bedda. Kemm tezhiḍ teḍsiḍ lhemm-im yekfa, ma d nekk ur teẓriḍ am usɣar bedda. Ass-n ma d-takiḍ i d-tafeḍ mmuteɣ, fell-i ad testeqsiḍ am d-ǧǧeɣ nnuba. Ass-n ma d-takiḍ i d-tafeḍ mmuteɣ, fell-i ad testeqsiḍ am d-ǧǧeɣ nnuba. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen rẓag lqut acu d-yeqqimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen rẓag lqut acu d-yeqqimen. Lemḥibba-w temmut nɣan-tt yedrimen, d ayen rẓag lqut acu d-yeqqimen. Lemḥibba-w temmut Yerẓag lqut acu d-yeqqimen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant Kidim, tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa les musiciens, l'orchestre n Tirga Ufennan. Kidim, tizlit-agi, ayɣer i tt-textareḍ i wakken ad tt-tɣenniḍ keččini, i wakken ad tt-id-teḥyuḍ di les répertoires, di tezlatin i yecna baba-k? D taɣect i d-iɛeǧben mliḥ mliḥ. Yerna taɣect-agi mazal-itt tella, mazal, ayen akk i d-yeǧǧa, justement, mazal-it, bɣiɣ ad d-iniɣ xilla tezlatin i yexdem, mazal-it ar tura, tma mazal ttɛicen lɣaci, ayen i d-nniɣ akk mazal-ten ttɛicen lɣaci, i tagi kif kif ɣef lḥub, teɛǧeb-iyi-d mliḥ. Gar tezlatin n tayri yelhan aṭas, aṭas i yecna Ḥmiduc. Uli nextir deg-sent. Amek? Lhant irkelli tizlatin, les chansons d'amour, neɣ tizlatin n tayri i yecna Ḥmiduc, lhant i merra. D tizlatin akken d-tenniḍ, nettɛici-tent ar ass-a, xaṭer d tamedyazt, la poésie telha mliḥ, mliḥ. Ad nruḥ kan ar Mass Kamal. Nenna-d di tazwara yebda di tmeɣriwin di taddart, dinna kan di la région, di Makuda. Syin akkin yesla i yimeqqranen, yeɛǧeb-as ccna, dɣa dayen, iger-d asurif. Iruḥ iɛedda di tedwilt Icennayen Uzekka n Ṭaleb Rabeḥ, fell-as yeɛfu Rebbi, s tezlit n Ayt Mangellat. Ba iɛedda dinna, ussan-nni ccɣel ttklassin-ten premier, deuxième, urkelli, ben, netta, il était classé parmi les premiers. Parmi les premiers. Umbeɛd, yerna ussan-nni lɣaci urkelli Leqbayel tabaɛen akk ismi l'émission-nni, Icennayen Uzekka. Icennayen Uzekka, akk, yerna ma aql iɛedda, iruḥ, yeɛni, bac ad nẓer belli yexdem un défi. Iruḥ ad iɛeddi di tezlit Icennayen Uzekka s tezlit n Ayt Mangellat. Ama d la poésie, war as-ḍelmeɣ, akken ad yethedden wul-iw, win fa lummeɣ, d nettat neɣ d iman-iw. D tizlit, yeɛni, iger-as, tewɛer aṭas, tewɛer aṭas, aṭas. Tewɛer bac ad s-tɣenniḍ, tewɛer. Donc, netta, ccɣel iḥemmel les défis. C'est un défi, voilà. Voilà, iḥemmel les défis. Et puis avec sa voix, il peut tout chanter. Yettɣenni cceɛbi, malgré netta ixeddem ara aṭas imi cceɛbi, iɣenna yiwet tikkelt dans un gala, taɣect isem Sliman Ɛazem. Iḥemmel aṭas Sliman Ɛazem. Iḥemmel Sliman Ɛazem, u iḥemmel aussi isem Ayt Mengellat, yettɣenni tuɣac isem i tmeɣriwin, isem urkelli. Mais c'est quelqu'un yettɣenni, am d-iɣenni taɣect imihwan. Taɣect imihwan, oui, il chante juste, yesɛa le vocal. Ah, le vocal, yesɛa le vocal-ines ccɣel, c'est une voix veloutée. Veloutée, ccɣel, teḥnin. Ciṭuḥ akka iruḥ ar ɣur-s Kidim. Akka ciṭuḥ, ha? Yesɛa, akka, ufiɣ deg-s. Ncallah ula d wagi, ncallah, asmi ad iréussi, mazal timeẓi, mazal. Syin akkin mi yuɣal daɣen tikkelt nniḍen ar tedwilt-agi kan Icennayen Uzekka, iɛedda s tezlit-ines, tikkelt tis snat, s tezlit-ines. Mass Malek, tessneḍ, imaren telliḍ akked Ḥmiduc? Naɛam, ih. Lliɣ akked-s, bien sûr, imaren nekk, am qqareɣ, asmi d-nelḥa nekkni, nkumaṣa nesraq ar ukelli. Nexdem timeɣriwin. Am sin iḍudan. Am sin iḍudan, am asmi, la forme, ama dagi tmurt, ama Fransa. Di Fransa. D'ailleurs, tebda kan awal i d-yenna Kamal Zgina, mi ara s-ɣenniɣ nekkini, d netta i d-ixeddmen derbuka. C'est-à-dire, ixeddem tous les instruments. Akka d-nini wid i ɣ-d-yettwalin, Mass Kamal d afennan. D afennan complet. Nniɣ-am d la voix i t-yewwin mbaɛid ukli, la. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-ternuḍ ɣef la période-agi ɣef Ḥmiduc? Mi yebda, mi d-ikker asurif amezwaru ɣer lfen, uqbel ad d-yeffeɣ l'album-ines amezwaru. Uqbel ad d-yeffeɣ l'album-ines amezwaru, isem-is, nekkini déjà lliɣ sɛiɣ ṭumubil, donc ttɛeddiɣ ɣur-s presque chaque soir, ttɛeddiɣ ɣur-s Agni n Waklan, nettqeṣṣir, même Kamal, nettemẓar, nettqeṣṣir timeddiyin, ẓriɣ belli c'est un grand monsieur, nmiḥemmal, wala ar d gma. Voilà, sinon. U netta d lɛebd yettaken azal aṭas, aṭas i tdukli. D'ailleurs, ad naweḍ ɣer l'album amezwaru, c'est un hommage i umeddakel-ines. Anda i yecna Ay aḥbib, ça veut dire d lɛebd yettamen s tdukli, aṭas, aṭas, yettak azal i yimeddukal-is. Voilà, d sin ismi imeddukal-is ismi di taddart. Donc, mmuten, Muḥend Ɛezzuz, fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà, sin après ismi ixdem-asen ismi l'hommage-agi. Donc, yella yiwen isem-is Izem i Izem i d-rebba tsedda. Akked tagi nniḍen da. Ay aḥbib. Ay aḥbib, amek ad k-ttuɣ. Amek ad k-ttuɣ. Voilà, donc, nekkni ndimari ismi timeɣriwin, ismi amek i m-d-nniɣ, tameɣra tamezwarut, donc, nexdem-itt kan akkagi. Nexdem-itt kan akkagi d yiwen iwala-t yettqeṣṣir kan akka, après yenna-yas, ɛerḍeɣ-ken ismi tmeɣra, après ndimari tinna, après yeḥbis ar ukelli. Tagi, wagi uqbel l'album. Chaque semaine, nesɛa quatre, tameɣra. Aṭas n tmeɣriwin. Aṭas n tmeɣriwin. Comme nniɣ-am, c'est un nouveau style. Ussan ismi d-iffeɣ, axaṭer ur ẓriɣ, ixulef akk ismi. Ifennanen, ixulef la génération-nni n yimaren. Ixulef akk ismi la génération-nni. Yewwi-d ajdid i ccna n teqbaylit. Yewwi-d ajdid i ccna n teqbaylit, yewwi-d ismi-s, un style nniḍen i ccna n teqbaylit. Nebda timeɣriwin ismi s 50000 i tmeɣra. 50000. Ameɛna 50000 fell-awen-nni, u sɛant lqima aṭas, aṭas. Bac ad d-iniɣ, yeɛni, bac ad m-d-iniɣ, c'est pas une question ismi-s d'argent neɣ acu, mais c'est que c'est quelqu'un i ixeddmen sans arrêt, iḥemmel lfen, ma yettɣenni, yezmer ismi. D'ailleurs, généralement, weḥd-s i yettɣenni. Donc, tameɣra, iṭṭerf arma d ṭṭerf, weḥd-s. Donc, c'est un kini waḥed deux chansons, neɣ acu akkenni, ttɣenniɣ-tent, netta ixeddem-id ismi dderbuka. Sinon, akk tameɣra d netta. Testeɛfaweḍ-id kan akka cwiṭ. De temps en temps, kan akka ad d-ɣenniɣ yiwet neɣ snat neɣ tlata, ismi tezlatin, ixeddem-id ismi dderbuka netta. Sinon, tameɣra d netta, arma d ṣṣbeḥ. Alamma d ṣṣbeḥ. Alamma d lefjer. Arma tɛedda lkar. Mass Malik, ula d kečč telliḍ yis di la scène, txedmeḍ yis timeɣriwin di lawan-agi? Nexdem, bien sûr, nexdem, ma i d-isiwel ad d-yili tmeɣra, ttruḥuɣ. Parce que ki d-yenna Kamal ad kemmleɣ deg wawal-is, parce que ad ixeddem tous les jours. Donc, yezmer ad ixdem weḥd-s tous les jours. Donc, yessawal-iyi-d akka merra merra, ttruḥuɣ. Ṣaḥ, ixeddem-id Malik. Ttɛeddiɣ-d, nxeddem lwaḥid, arma teslek tmeɣra. Di taggara n yiseggasen n 70, iruḥ lxedma tawaṭanit di Tinduf. Akka. Dinna diɣen, d ayen i s-d-yernan aṭas, aṭas, i s-d-yefkan inspiration nniḍen, i wakken ad yecnu ɣef aṭas les thèmes, ɣef aṭas isental di lawan-nni, yecna aṭas ɣef tmurt, yecna ɣef tmaziɣt. Iba din i yexdem la chanson smi A Wiza Semḥ-as. A Wiza Semḥ-as. A Wiza Semḥ-as, yexdem-itt asmi yella di Tinduf. Ay, Tinduf. I tt-ixdem. I Tinduf yesɛedda l'armée n ṣṣeḥ. Après din i yexdem di, enfin, asmi yexdem aṭas, ismi tidak s wis yeddimaṛi irkelli presque l'armée akk ismi i tt-ixdem. Ad nruḥ ar iseggasen n 80, i d-yeffeɣ l'album-ines amezwaru. A Wiza Semḥ-as, Nadia Ruḥ, dɣa ffɣent-d kan, ikemmel, dayen, c'est bon, dayen. D taqacuct, yebda kan, yebda di tqacuct, nezmer ad d-nini, ha? D ṣṣeḥ, yebda, ulac akk, dès le premier album, donc yewweḍ directement au top. Lɣaci vraiment, ansi iɛedda s ṭunubil, neɣ ad, d'ailleurs, asmi di Tizi Uzzu, yezmer ara ad ismi ad ilḥu à pied. D la star. D la star, netta après, neɣ asmi c'est un timide. C'est un timide, lɛebd ccɣel, un timide cwiya. Donc, ma yella, ma yelḥa seg ar dihin, ad s-zzin akk ismi lɣaci. Yettḥussu mačči akka kelli. Donc, dès les premières chansons, ismi yexdem déjà, yuɣal ismi star. Voilà. Voilà, sina, kidim, baba-k d la star, les années 80, les années 90, alammi d asmi ɣ-yeǧǧa. Ahat, kidim, nezmer ad d-nini keččini, d taɛkemt ẓẓayet fell-ak, bac ad tkemmleḍ deg umecwar i d-yeǧǧa, i d-yebda baba-k, bac le répertoire n baba-k i wakken ad tḥadreḍ, i wakken ad tḥerzeḍ, xas ulamma tebɣiḍ ad s-tɛiwdeḍ, ad s-txedmeḍ des reprises, ilaq kan ad txedmeḍ akken ilaq neɣ ala? Non, mačči ad ten-txedmeḍ, ad ten-txedmeḍ amek i t-id-ixdem netta, c'est impossible, parce que Ḥmiduc d Ḥmiduc, Kidim d Kidim. Voilà. Ilaq ad tfehmeḍ, Ḥmiduc d Ḥmiduc, voilà. Impossible ad yili keččini, impossible ad tiliḍ d Ḥmiduc. Xas akken ma d-aɣen yiwet n Ḥmiduc, winna i d-yini, awi-tt-id am Ḥmiduc. Impossible. Impossible. Ulamek. Ḥmiduc yiwen i yellan, yiwen kan i yellan. Kidim. À part am tagi, lemḥibba wagi, wwiɣ-tt-id akken nniḍen, ur rriɣ ara mandole zdaxel, ur rriɣ ara xilla, illa dderbuka ma necṭuḥ kan. Tsemma tt-id-awiɣ-tt ala lǧil n tura. Lǧil n tura, k-yeɛfu Rebbi. Tagi la, tagi ilaq ad tfehmeḍ, lǧil n tura. Bien sûr, ad teddu d lweqt n tura. Kullec s l'ordinateur, meɛna mačči am akken, ulac la basse, tella la basse, tella la batterie. Après, lḥaǧa nniḍen akk, la génération n tura. Yeɛni, deg usteqsi-inu bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli ur ilaq ara ad teccḍeḍ di lfen. Xaṭer ayen yecna baba-k d ayen zeddigen, d lfen zeddigen, ilaq ad s-tebɛeḍ deg ubrid-ines. Awen iban, akken kan ad neqqim, yexdem-d lḥaǧa zeddigen, akken ad neqqim ula d nekkni. Ḥemmlen-t en famille, safi ilaq ara ad sxerbeɣ ccɣel-agi. Awen iban. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Malik, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ, Ḥmiduc amdan i tessneḍ deg-s keččini? Anɛam, oui. Ḥmiduc amdan, d lɛebd iḥninen mliḥ, mliḥ, d lɛebd yettɣaḍ-it igellil, ayen yesɛa ad t-yebḍu akked igellil. D'ailleurs, même lǧameɛ-nni ungaru-nni, iɛawed-as la peinture, iɛawed-as kullec dinna i taddart, deg Ugni n Waklan. Donc, ixeddem i taddart-is, mačči kan i yiman-is neɣ i twacult-is. Meqqar ayen yesɛa, mačči ines. Allah ma ines lǧib-is, meqqar yettɣaḍ-it mliḥ umeɣbun. Iḥnin, iḥnin, iḥnin aṭas, aṭas, aṭas. Il est modeste daɣen, il a vraiment, bien sûr, il est très modeste, meqqar, voilà. Iḥemmel akk lɣaci, ḥemmlen-t akk lɣaci aussi. Ad nruḥ ar tezlit nniḍen, Mass Malek, Tawizet n 12. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ fell-as? Ad twaliḍ kan, yeɛni, akkagi, malgré c'est une musique, ad teẓreḍ akka, bon, pour smi les musiciens, ma d-iqeṣṣer smi Tawizet n 12, bah, as-ini simple. Les paroles aussi, c'est des paroles, ccɣel, Tawizet n 12-agi, ccɣel, tesɛa ciṭuḥ isem-is n lmeɛna, tawizet, donc, n 12, urkelli. Mais lehdur-nni xas ils sont simples, mais xfifen ma f umeẓẓuɣ lɛebd. Donc teffeɣ-d, tinna aussi texdem un très, très grand succès. Voilà. Yeɛni, ma fehmeɣ, yal ma d-teffeɣ la cassette neɣ l'album, Tous les albums. Urkelli, win d-yeffeɣ l'album, chaque année, win d-yeffɣen, ad chaque année, c'est un succès. Mkul aseggas. Ass-a ad tt-id-neḥyu di Tirga Ufennan, s ṣṣut dima n Kidim, Tawizet n 12, tḥemmleḍ ad tecnuḍ sur scène, Kidim? Tigi i d-ixdem baba, ḥemmleɣ ad cnuɣ sur scène, surtout tagi, tella 16 di leɛmer-is, Awez asemḥas, Arwaḥ, arwaḥ. Nadia, ruḥ. Akken, surtout tigi-agi, s umundul i ḥemmleɣ ad tt-id-awiɣ. Safi kan tura s umundul ad tt-id-awiɣ. Ad tt-id-neḥyu di Tirga Ufennan s ṣṣut n Kidim, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen Tawizet n 12 di lebɣi merra n kunwi i iḥemmlen Ḥamiduc yakk d ccna-ines, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Tawizet n 12, ḍebɛen yiflisen, ḍebɛen yiflisen. Tawizet n 12, ḍebɛen yiflisen, ḍebɛen yiflisen. Ɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, ad ttruɣ gar-asen. Ɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, ad ttruɣ gar-asen. Ters-d ad tecḍeḥ, tewzen am duru, tewzen am duru. Ters-d ad tecḍeḥ, tewzen am duru, tewzen am duru. Ad iniɣ ṣṣeḥ, tewwi deɛwessu, tewwi deɛwessu. Ad iniɣ ṣṣeḥ, tewwi deɛwessu, tewwi deɛwessu. Tawizet n 12, ḍebɛen yiflisen, ḍebɛen yiflisen. Tawizet n 12, ḍebɛen yiflisen, ḍebɛen yiflisen. Ɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, ad ttruɣ gar-asen. Ɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, ad ttruɣ gar-asen. Urgaɣ di tnafa, lwerd amellal, lwerd amellal. Urgaɣ di tnafa, lwerd amellal, lwerd amellal. Taqcict ay ḥemmleɣ tersa d axelxal, tersa d axelxal. Taqcict ay ḥemmleɣ tersa d axelxal, tersa d axelxal. Tawizet n 12, ḍebɛen yiflisen, ḍebɛen yiflisen. Tawizet n 12, ḍebɛen yiflisen, ḍebɛen yiflisen. Ɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, ttruɣ gar-asen. Ɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, ttruɣ gar-asen. Akken kan d-tlul, ad teddu d teslit, ad teddu d teslit. Akken kan d-tlul, ad teddu d teslit, ad teddu d teslit. Argaz d amehbul yernu ur tessin-it, yernu ur tessin-it. Argaz d amehbul yernu ur tessin-it, yernu ur tessin-it. Tawizet n 12, ṭebɛen yeflisen, ṭebɛen yeflisen. Tawizet n 12, ṭebɛen yeflisen, ṭebɛen yeflisen. Aɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, la ttruɣ gar-asen. Aɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, la ttruɣ gar-asen. Ḥemmleɣ tiḥdayin, imi skiddibent, imi skiddibent. Ḥemmleɣ tiḥdayin, imi skiddibent, imi skiddibent. Win ad t-ittamnen, iban tar-t-nɣen, iban tar-t-nɣen. Win ad t-ittamnen, iban tar-t-nɣen, iban tar-t-nɣen. Tawizet n 12, ṭebɛen yeflisen, ṭebɛen yeflisen. Tawizet n 12, ṭebɛen yeflisen, ṭebɛen yeflisen. Aɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, la ttruɣ gar-asen. Aɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, la ttruɣ gar-asen. Tawizet n 12, ṭebɛen yeflisen, ṭebɛen yeflisen. Tawizet n 12, ṭebɛen yeflisen, ṭebɛen yeflisen. Aɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, la ttruɣ gar-asen. Aɣliɣ gar warrac, la ttruɣ gar-asen, la ttruɣ gar-asen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Kidim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tawizet n 12 daɣen, c'est un succès, c'est un autre succès, akken i d-nenna, n Ḥmiduc, i d-yernan aṭas i umecwar-ines n ccna. Tellam di Ɛeṭṭuc, di Makuda, Ḥmiduc iḥemmel aṭas, aṭas lebḥer. Syin akkin, yeṭṭef abrid kan akkenni ar Tegzirt, rrif n lebḥer. Dɣa ur nettu ara yemma, axaṭer yemma attan, yemma Iwaḍiyen, ṣafi kan ssnen akk wid akk. Ad s-nɛiwed tajmilt-is tameqqrant i yemma-k, isem-is? Ɣnima. Ɣnima, tajmilt tameqqrant, tesker-d rebɛa yergazen, aḥuddu aḥunnu fell-am a Ɣnima i tikkelt nniḍen. Tanemmirt, tanemmirt. Donc yemma Iwaḍiyen, donc baba n Ɛeṭṭuc, la commune Makuda. Umbeɛd, bon, Ɛeṭṭuc i Tegzirt rrif kan. Mqaraben. Mqaraben mliḥ. Dɣa ma yettruḥ ar Tegzirt, yeɛǧeb-as yiwen umkan akken dinna, wacu wi bnan akk zik, wacu wi bnan akk dinna. Umbeɛd netta mi yettruḥ ar Fransa, yettwayaǧ akk akken akk. Amkan iwala déjà acu yebnu dinna. Amkan-nni tma d adrar, s-qqaren akk medden, tedrewceḍ, yeɣra-t, par wagi d ayen i d-ḥkan nekkini. Tma s-qqaren medden tedrewceḍ, amek armi ad taɣeḍ adrar, acu ad txedmeḍ dinna. Ma netta di lmux-is yeẓra déjà acu yebnu, amek, acu yexdem akk dinna. Akka tura xilla, ma d-mmagreɣ yiwen i yessnen baba, i d-ini, wala ra ssneɣ axxam-nni-nwen i Tegzirt, xaṭer zik siwa win kan i yellan, wacu win akk, ni à gauche, ni à droite. Dɣa, acu am d-iniɣ, s lferḥ d ameqqran ma i d-nessen axxam-nwen. Donc, oui, baba n Ɛeṭṭuc, en même temps n Tegzirt. Ça veut dire, ma fehmeɣ, Ḥmiduc dima iḥemmel ad yefrer s lḥaǧa ur xdimen ara akk medden. Ur iḥemmel ara ad iɛaned, iḥemmel ad yesnulfu. Tsemma am nekk akka, baba, donc, tsemma iḥemmel ad ixdem lḥaǧa. Terfeḍ cwiṭ di ṭṭbiɛa-ines. C'est un peu, normalement, ilaq ad ilin akk lɣaci-agi, agi, ixer akk, tsemma ma ilaq kul yiwen ad itbeɛ wayeḍ, ifuḥ. Ilaq kul yiwen ad ixdem lḥaǧa-nni, baba-k i iga, ilaq ara ad iɛawed am wayeḍ. Ma win yersa acebḥan, ad yersa azeggaɣ. Même look-ines, ad naf la tenue-ines, umbeɛd ad tt-id-nwali, spécial diɣen. Ixtar un look, un style sur scène, iman-is, Mass Kamal. C'est un look, c'est un look, ismi weḥd-s, as-tiniḍ asmi lsa akkagi, la lsa akkagi, ad k-d-iniɣ xaṭi, kini akkagi bɣiɣ ad lseɣ, akkagi ḥemmleɣ, ḥemmleɣ asmi la couleur-agi, ḥemmleɣ wagi, ad lseɣ akkagi. Donc, c'est quelqu'un yeffeɣ-d neɣ kullec, kullec ismi weḥd-s. Kullec, ismi ixleq-it-id Rebbi, yesɛa weḥd-s, ulac wayeḍ nniḍen, ismi-s am netta. Ulac. Malgré tura mi ttwaliɣ wagi asmi yettɣenni, la photo n baba-s deffir, ttwaliɣ vraiment yesɛa kullec, presque kullec, lukan ad yecṭeḥ aca. Tura mačči la mode-nni, akka, Kidim yedda di lweqt, di lemẓi n wass-a. Mais ayen yeɛnan lfen, nniɣ-as-id déjà uqbel. Nniɣ-as, bon, baba-k yesɛa un style, yesɛa asmi-s la voix, yesɛa et tout. Yewwi-d abrid-is, ilaq ara, il faut pas imiter asmi ton père, quoi. Donc, ilaq ad yeṭṭef, bon, ad yawi tout ce qui est positif. Di baba-s? Di baba-s, wa ad yeṭṭef abrid-nni. Voilà, d'ailleurs, même lfen, ccɣel ibeddel cwiya asmi tura. Yedda di lweqt, c'est normal. Voilà, yella di lweqt, donc ilaq ad même tizlatin n baba-s ma s-tɛiwed s les mélodies n tura, neɣ s les instruments i yellan tura, ad ffɣent gerrzent aṭas. Gerrzent. Yerna ad t-id-teḥyuḍ, ad s-teslen la génération n wass-agi-nni. C'est sûr. Justement, akka tura xala i d-iqqan le style-nnek weḥd-k. Axaṭer akka tura nekki mačči ur xeddmeɣ akken s umundul, guitare, derbuka, akken akk, wagi ḥemmleɣ-t sur scène. Ma ad xedmeɣ lḥaǧa, akka tura nekkini ttqaraɣ kullec sur YouTube. Tizlatin akk tani sur YouTube. Ḥemmleɣ ad d-awiɣ ajdid. C'est normal, de toute façon, ilaq ara ad pas ressembler aux autres, tsemma ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa-inek. Et acu am iniɣ, ḥemmleɣ nekkini ayen ixeddem baba ḥemmleɣ-t. Meɛna bɣiɣ ad t-beddleɣ ciṭuḥ à ma manière nekk, à ma manière nekkini amek i ttwaliɣ lmusiqa. La vision n wass-agi. Akken, ouais. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kidim. Malek, ula d kečč d afennan, tesɛiḍ les albums di lmarché, tesɛiḍ les succès-inek ula d keččini. Yeɛni tettwassneḍ ula d kečč di lfen. Anɛam, ula d nekkini xedmeɣ l'enregistrement. Azul fell-awen ay arraw n Jugurta. 82, gar-asent Azul merra fell-awen ay arraw n Jugurta, tettwassen, Tameɣra n Buzyin, mmi-s n Tlelli, i tiyaḍ akk, bien sûr. Ma nruḥ kan ar répertoire i d-yeǧǧa Ḥmiduc d agerruj ur nettmettat, d tizlatin ara d-yeqqimen i lebda, ad naf yeǧǧa-d ahat akken waḥed 12 les albums akkenni. Mass Kamal. Malek, Mass Malek, di leɛnaya-k, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef le répertoire neɣ ɣef umecwar i d-yelḥa Ḥmiduc deg iseggasen n 70 alammi d 2002 asmi ɣ-yeǧǧa? Tanemmirt. Ḥmiduc, nɛawed-as nsiweḍ leɛfu d ṛṛeḥma. Ulac acu yeǧǧa. Yecna ɣef kullec, nenna-t-id zgineɣ, as-d nettɛawad. Il a chanté, yenna-d ɣef ddunit, ɣef tayri, ur yeǧǧa, c'est-à-dire, aucun domaine. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? Yernu, c'est-à-dire, netta akka i d-yenna Kamal Zgilina, mi ara yecnu lḥaǧa, yefka-yas Ṛebbi ṣṣut, tfehmeḍ, yefka-yas Ṛebbi ṣṣut, yezmer ad iɣenni akk tous les styles akk ara iɣenni. D'ailleurs, kra n win usekles ara yexdem, kra la cassette ara yexdem, txeddem un boom. Ayɣer? Parce que d la voix i t-yettaǧǧan akkenni, la touche-is umundul weḥd-s aussi, ça fait la deux choses, xella ur tent-nesɛi ara. Ur tent-nesɛi ara, kra. Xella ur tent-nesɛi ara. Donc, yerna yernu yettbuji sur scène, yerna nenna-d llebsa-nni i d-yettextiri. Kul mi ara d-ixdem un enregistrement, ad d-iffeɣ la jaquette, ad twaliḍ mačči d wayeḍ. Voilà. Donc, yesɛa lhiba, ad d-nini lḥeṭṭa tameqqrant imar-nni yesɛa, parmi les meilleurs chanteurs yesɛan, akka, yesɛan lhiba, la chanson, le style-nni-ines, bien sûr. Mass Malek, un souvenir neɣ ccfawat i d-yeqqimen deg wallaɣ-ik ar ass-a, kečč akked Ḥmiduc werǧin ad tettuḍ i lebda? Bien sûr. Xilla i yellan, mačči d yiwen, mačči sin, mi ad d-iniɣ kan yiwen ɛla kulli ḥal. Yeddigel tukrent din deg Tegzirt i la villa-nni. Ccɣel anecdote mi ad neḍ ciṭuḥ. Axaṭer ya deg udrar, di lɣaba, iman-is i yebna. Ukren-as, ẓra wis ukren citerne dinna. Dɣa yessawel-iyi-d, iɛedda-d ɣur am akk, dɣa yenna-k rkeb. Iman yesɛa l'Express. Yenna-k rkeb. Nruḥ, neqḍa akken cwiya dinna i tḥanut, yenna-k ass-agi dinna, nunsi i la villa-nni. Dɣa yewwi-d tanguḥelt. Yenna-k ẓer neɣ xaṭi, yenna-k baba ma iɛedda tiri fell-as. Aywa, issen, yeɛni, ɣas ɣef acu, a zid. Yenna-k ẓer neɣ xaṭi, yenna-k ukren-iyi la citerne, ṣafi zemren ad ukren ula d nekkni. Ha-tt-a, yeɛni, yiwet ccfawa tackit, akken ad nḍes ciṭuḥ, iṣbeḥ ugad Rebbi. Malgré d tajmilt, mi d ilaq ad nḍes cwiya. Bac ad d-nesken belli Ḥmiduc d lɛebd yettqeṣṣiren aṭas, aṭas. Iḥemmel tiqsiḍin, iḥemmel ad... C'est un bon vivant, akken i t-id-nenna. Très, très bon vivant. Ma nniɣ-ak-d kan akka, qbel ad ɣ-teǧǧeḍ, ad ɣ-d-tawiḍ en a cappella akka deg umkan-ik, ciṭuḥ di tezlit n Ḥmiduc. Anta tebɣam? Nadia Ruḥ, ma yella. I lxaṭer-nwen ukli, i lxaṭer kra n win yellan dagi ukli, akked wid i ɣ-d-ismuqulen ama dagi ama berra tmurt. Ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ, ruḥ. Yuza wudem-im, tbeddleḍ wayeḍ, ḥader iman-im, ad tendemmeḍ. Yuza wudem-im, tbeddleḍ wayeḍ, ḥader iman-im, ad tendemmeḍ. Ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ. Bravo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Tagi di tkasit tamezwarut i d-yessufeɣ Ḥmiduc. En 80. En 80. Tamezwarut tagi, a Wiza semḥ-as. A Wiza semḥ-as. Ha tigad yekteb asmi yella di l'armée, di lxedma tawaṭanit. Syin akkin, iruḥ ar tmurt n tirga, iruḥ ar Fransa. Aha. Mi yewweḍ ar Fransa, iruḥ i wakken, nnan-d, yeɛni kan akka, gar tacciwin akken neqqar s teqbaylit, nnan-d yexdem ccix n lakul, d ṣṣeḥ? Yexdem ccix n lakul. Amek akka, amek i d-yella waya? Ɛawed ḥku daɣen une anecdote kan akkagi. Donc, asmi d-iffeɣ di taddart n Uqawej. Voilà. Mi d-iffeɣ asmi l'armée, donc nexdem asmi kra tmeɣriwin akkagi, après yenna-k asmi ilaq, après yenna-k ilaq asmi ad xedmeɣ, yenna-k ilaq ad ḥewseɣ asmi lxedma. Alors iruḥ asmi s l'académie asmi Tizi Wezzu, ceyyɛen-t d ccix, d ccix asmi ar taddart, asmi Uqawej, yiwet taddart akken din, asmi Wagnun, asmi deg udrar, asmi Fessawen. Ceyyɛen-t ar dinna, fkan-as lekwaɣeḍ bac asmi ad iruḥ akk ar dinna. Iruḥ, yeqḍeɛ-d, yuɣ-d asmi s amaṭla, yuɣ-d irkelli s wasa iruḥ. Yekra asmi 404 baci. Yekra asmi 404 baci, bon, yerkeb ar zdat. Dduzan-is ar deffir. Dduzan-is mi deffir. Iruḥ, yettali, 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 yettali. Yella waḍu ɣas-nni. Yewweḍ ɣef Fessawen, asmi taddart, yekker-d, yers asmi amaṭla-nni s ifa yewwi-t waḍu. Armi s-d-fkan dinna amaṭla. Ça veut dire, yella deg-s, yella d ccix n lakul, di primaire. Eh, le primaire, voilà. Yeḥrec, yesdukkel-it akk. Ah oui, yeḥrec, il est intelligent. Ah oui, yeẓwer, yeẓwer asmi leqraya, yeẓwer. Tanemmirt, Mass Kamal Malek, uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ awal-inek n taggara di tejmilt n Ḥmiduc, d acu ad ɣ-d-tiniḍ? Alors, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kra n win iqedcen i tejmilt-agi. Kra n win iqedcen. Tis snat, ad tsellmeɣ ɣef twacult-is akken ma llan, bien sûr. U ad tsellmeɣ, bien sûr, ɣef twacult-iw, akked kra n win ssneɣ, akked wid i yi-ssnen. Bien sûr, sans compter kra n win iqedcen da, l'orchestre en général. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, imi d-tusiḍ ɣer tejmilt n Ḥmiduc. Ncallah ad d-nemlil yid-k di tedwilin nniḍen. Rwaḥ, rwaḥ, d tizlit n Ḥmiduc i tikkelt nniḍen ad tt-id-neḥyu di tirga ufennan s ṣṣut n mmi-s Kidim. Qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lfennar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lfennar. Amzun d targit ɣef yiri n lebḥer. Tcebbeḥ-d teqcict truḥ d anemẓar. Amzun d targit ɣef yiri n lebḥer. Tcebbeḥ-d teqcict truḥ d anemẓar. Mennaɣ-tt d tislit ay d-teggri talwit, as teɣzi leɛmer. Mennaɣ-tt d tislit ay d-teggri talwit, as teɣzi leɛmer. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lfennar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lfennar. iban leqder-im. Ḥezneɣ ur ḥṣiɣ ddnub iri-m. Acḥal ay rǧiɣ ur iban leqder-im. Ḥezneɣ ur ḥṣiɣ ddnub iri-m. Selbeɣ ur ẓriɣ lehna, ur tt-ufiɣ anida teqqim. Selbeɣ ur ẓriɣ lehna, ur tt-ufiɣ anida teqqim. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ ay udem n lefnar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ ay udem n lefnar. Send tafeḍ ul-iw yegguma ad yeṣber. Yeggugem yiles-iw yessusem yeqber. Send tafeḍ ul-iw yegguma ad yeṣber. Yeggugem yiles-iw yessusem yeqber. Kemmi d tafat-iw terref n temẓi-w aɛerǧu n ttmer. Kemmi d tafat-iw terref n temẓi-w aɛerǧu n ttmer. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ ay udem n lefnar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ ay udem n lefnar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ ay udem n lefnar. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant Kidim, tanemmirt l'orchestre, tizlit Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ ay udem n lefnar, di lebɣi merra n yeɣriben-nneɣ anda ma llan. Akken i d-nenna dima Ḥmiduc iḥemmel lebḥer, dinna cukkeɣ mi iruḥ ar Tegzirt ur yeɣliḍ ara, din i s-d-tusa aṭas l'inspiration. D lɛebd i iḥemmlen aṭas, iḥemmel aṭas, aṭas ismi n lebḥer. Imi d-teqqarem zgelli-nni ɣef ismi mi yebna dinna, donc yebna axxam weḥd-s, ussan-nni ad tkecmeḍ l'entrée Tigzirt, netta axxam-is la sortie, yettban si lebɛid, ixdem-as une tour, akka deg ussan ulac wi ixeddmen akk ismi lecɣal-agi, eh ben, c'est lui, celui qui a choisi l'architecture-nni. Netta i yextaren, voilà, iruḥ-as s leɛqel, s leɛqel. Armi d asmi tekfa. Donc, il est tout le temps, presque tout le temps, asmi yesɛa Tigzirt. Daɣen nnan-d asmi yebda ccna uqbel, nnan-d netta i ixedmen tagiṭart tamezwarut, netta i tt-ixedmen iman-is. Syin akkin tuɣ-as-d weltma-s yiwet. Akka, yella waya, Malik? D netta i ixedmen ismi tagiṭart-nni, ixdem-as daɣen lexyuḍ-nni ismi tṣennart, tṣennart ismi s wi ttṣeyyiden. Ixdem-as yiwen lxiḍ waqila neɣ sin lexyuḍ, yessin-as wis voilà. S tin i yexdem timeɣriwin 50000. Xaṭi. Xaṭi. Dinna yebda kan, yestentir kan weḥd-s. Syin akkin weltma-s, nettsellim fell-as, tmam ḥemmlen-tt di lɣerba. Tella yiwet lɣerbat, la gma-s daɣen di Paris. Wiyaḍ dagi ttilin Ɛeṭṭuc. Nettsellim akk ɣef twacult-nsen i yellan di Ɛeṭṭuc, i yellan di Fransa. Akka, ad nkemmel dima di tejmilt n Ḥmiduc, ad d-yas ar ɣur-neɣ daɣen yiwen inebgi nniḍen, yiwen werfiq-ines i t-yessnen, i t-iḥemmlen, i d-yeddan yid-s amecwar daɣen, Rabaḥ Bujɛud. Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Azul, anṣuf yis-k, lkumidyan-nneɣ, Mass Rabaḥ Bujɛud. Akka, anṣuf yis-k ar Tirga ufennan, ar tejmilt n umeddakel-inek, n urfiq-inek, Ḥmiduc, fell-as yeɛfu Rebbi. Oui, Ḥmiduc, fell-as yeɛfu Rebbi, d ameddakel, d même temps d lǧiran, même temps deg yiwet tmurt, deg yiwet taddart, presque. Alors, dɣa ass-agi, bon, alhamdulillah, akk azul fell-awen merra, azul i wid i ɣ-d-yettwalin di yal tama n tmurt, neɣ di lberrani. F lmend n tejmilt-agi ad s-nerr i urfiq-nneɣ Ḥmiduc, fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa nusa-d s lferḥ d ameqqran i ilaq ad t-id-nesmekti. Ma nniɣ-d dɣa d asmekti, mačči d nekkni ma ad t-id-nesmekti, parce que akken walaɣ wid i t-issnen ur zmiren ara ad t-ttun, ur t-tettun ara. Ad t-id-nesmekti, ad t-id-nbeggen i wid ur t-nessin ara, i wid i d-yekkren. I lǧil n wass-a. I tasuta-agi tatrart, neɣ amek ad d-iniɣ, la génération, la nouvelle génération, ur t-ssinen ara ahat. I wakken ad ẓren anwa i d Ḥmiduc, d acu i yecna Ḥmiduc, neɣ d amek i yella Ḥmiduc. Ḥmiduc amdan, Ḥmiduc afennan. Akka. Akka. D lǧar-ik, d mmi-s n taddart-ik, d ameddakel-ik. Amek i d-tebda tdukli-nwen? D acu ken-yesduklen? D lfen neɣ d lǧiran neɣ d tadukli berra i lfen? Tadukli tebda-d uqbel lfen. Nemyussan déjà akkagi. Sinna netta icennu akka à part, nekki. Kečč tettqeṣṣireḍ, comédien. Nekkini kmaṣaɣ bdiɣ ula d nekk cennuɣ, xedmeɣ timeɣriwin i lweqt-nni, mbeɛd ruḥ akkenni nemlal di Fransa, 83, ruḥeɣ ɣur tferǧeɣ-t-id ixdem gala dinna. C'était vraiment top. Top. Yerna Mass Kamal, lawan-nni, ila Rabeḥ Asma, ila Ḥmiduc, ila Meɛṭub Lwennas, c'est les années 80, hein. Les années d'or, la chanson kabyle, iseggasen n 80, yerna imaren d l'époque nniḍen, ccna n tayri, ccna ɣef tmurt, ccna ɣef tmaziɣt. Ah, c'est vrai. Bon, netta yecna asmi ɣef kullec. Yecna ɣef kullec, donc yezmer lḥal balak asmi as-yini walbeɛḍ Ḥmiduc yecnu kan asmi ɣef tayri, mais kan tesleḍ asmi les chansons-ines. Iɣenna. Iɣenna asmi ɣef kullec, donc ussan-nni, donc llan asmi ifennanen akkagi dans un autre style, netta, donc iban-d akkenni dans un style nouveau, mais après daɣen yuɣal yewweḍ-d umbeɛd isem-is Rabeḥ Asma. Rabeḥ Asma daɣen, il a fait un grand succès. Et nessawaḍ-as azul d aḥmayan srid si Tirga Ufennan. Voilà, donc après, donc mi yexdem succès isem-is Rabeḥ Asma, umbeɛd proposin-asen bac ad xedmen un gala ensemble. Di Remḍan dagi, isem di la Coupole-agi, isem xedmen isem-is lgala-nni. Voilà. Daɣen Ḥmiduc nenna-d d afennan, tenniḍ-d iɣenna ɣef kullec, surtout ɣef usirem. Imenna ahat ad yeḥḍer ass-a, d akken tamaziɣt tesɛa amkan-is di tmurt, d akken tamaziɣt ass-a tedda ɣer zdat, mačči akk am zik-nni. Tbeddel teswiɛt. Ah, c'est sûr, netta d lɛebd iḥemmel isem tamaziɣt, iḥemmel ad d-isbin, iḥemmel ad d-isbin isem-is tameslayt-is, iḥemmel lukan yufa balak tameslayt-is ad tettwassen, même isem-is anda nniḍen. Donc d lɛebd isem iḥemmel akk isem s lecɣal-agi. Voilà. Donc d lɛebd akka, amer nufi ad yeḥḍer i wass-a, ameɛna akked ddunit, tella tudert, tella lmut, ameɛna afennan werǧin yettmettat, ayen d-yeǧǧa ad yeqqim i lebda. Ad nuɣal ar Mass Rabeḥ. Mass Rabeḥ, ḥku-yaɣ-d ɣef tdukli-nwen, mi tenniḍ-d xeddmeɣ yid-s la scène, netta ad iqeṣṣer, ad iɣenni, yettak-ak dima la pause-inek, d kečč, la pause-ines sur scène, d kečč i tt-ixeddmen. Mbeɛd axaṭer asmi nemlal, mbeɛd asmi d-idikuvri xeddmeɣ la comédie-agi. Zik-nni ur, xaṭer ula nekk la comédie-agi, mbeɛd xedmeɣ akka timeɣriwin, yufa-yi-d yiwwas nxeddem une soirée dinna, dɣa di Ɛeṭṭuc, di l'école dinna di Ɛeṭṭuc. Yufa-d, iɛedda-d s tkeṛṛust, iḥbes-d dinna, umbeɛd yesla-d i la comédie-nni, yeɛjeb-as lḥal, netta iḥemmel aṭas daɣen la comédie. Dɣa sinna, après, à chaque fois, matalan, anda yexdem tameɣra, neɣ d agala, daymi nɛedd ttiliɣ yid-s akkagi, mi ara ad iqeṣṣer, mi yexdem la pause ad yesteɛfu, ad xedmeɣ nekkini un passage akkagi la taḍsa. I sinna, après, yettawi-k yid-s, mačči kan di la région Makuda, yettawi-k yid-s ahat ar tmeɣriwin nniḍen. Xedmeɣ akked-s di Bgayet, xedmeɣ akked-s dagi di Lezzayer, un peu partout, di le stade du 20 août, nxedem i Buluɣin, nxedem i Lkazif, enfin, xedmeɣ aṭas, mačči akked-s, yeɛni, le dernier, 84 armi d, bon, en 90 nruḥ lwaḥid ɣer Fransa, en 89, 89. Dɣa mi iruḥ ɣer Fransa, a Ḥmiduc, iruḥ i wakken ad yernu deg umecwar-ines n lfen, neɣ i wakken ad yessekles les albums neɣ tikasiḍin s yihina, neɣ iruḥ d ayen nniḍen i t-yewwin ar lɣerba? Iruḥ bac ad iɣenni pour avancer. Netta toujours yettḥewwis bac ad yavancer, ismi ar zdat. Bon, dinna di lɣerba, la majorité, ussan-nni, la majorité ismi des artistes ttenregistrin dinna, ismi di lɣerba. Donc, iruḥ, c'est pour faire quelque chose. Donc, ismi iruḥ ara bac ad iḥewwes neɣ acu. Et même dinna, il travaille sans arrêt. Et jamais ismi yeḥbes irkelli. Presque ismi tous les jours, yesɛa ismi s tameɣra, ixeddem. Iɛac l'époque-ines akken ilaq, yeɛni d la star akken i t-id-nenna deg yimaren. Newweḍ-d ar terkent n ccfawat di Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ. Terkent n ccfawat di Tirga Ufennan, akken i d-nwala ass-agi, kunwi i iḥemmlen Ḥmiduc, kunwi i iɛacen neɣ i yellan di tallit-nni, di l'époque-nni n yiseggasen n 80, anda i d-yufrar gar ifennanen, anda i yella d itri n tezlit taqbaylit. Ass-a ad ken-nerr ɣer l'archive-ines, qqimet yid-neɣ, ad ten-id-nwalit akkit lwaḥid. Isem-is la salle isem-is l'Atlas. La salle Atlas, donc, ussan-nni, les débuts-nni netta, on était isem-is à trois. Netta yettɣenni, derbuka, ṭar. Yerni tlata yid-neɣ d imecṭaḥ urkelli. Mačči d lɛibad yeɛni. La salle Atlas, bon, teččur, teččur akk, teččur akk, daxel teččur, berra teččur. Alors, ussan-nni, yekcem-d, iwala-t, iwala isem-is le gala-nni, isem-is Karim Tiẓuyar. Nessaweḍ-as azul d aḥmayan. Netta Bujemɛa Agraw, Takfarinas, irkelli nessaweḍ-asen akk azul d aḥmayan srid si Tirga Ufennan. D imdukkal-is ḥemmlen-t aṭas, aṭas. D imdukkal-is, surtout mi Bujemɛa deg Takfarinas. Donc, kusani Karim ur t-ssineɣ ara, yella ɛad démarré lfen, yella imeẓẓi cwiya. Après mi iruḥ ɣer Fransa, yufa-t mi nemyagar. Nemyagar ma d Karim dinna, après ad d-iḥku, après ad d-iqqar, yenna-k ddunit-iw, ila mi ẓriɣ un gala am inna. Yenna-k la première fois mi d-kecmeɣ à la salle, yenna-k la scène annect-ilatt, tlata lɛibad, tlata lɛibad qqimen, grande scène, tlata lɛibad. Les musiciens, tlata lɛibad. Gala-agi, kiki, Ḥmiduc, asmi ad d-irab guitare. Yenna-k après yebda, yenna-k yebda finalement. Yenna-k c'est autre chose. Yenna-k ddunit-iw, u d'ailleurs Karim iḥemmel aṭas, aṭas isem Ḥmiduc. Déjà mi iruḥ ɣer Fransa, ixeddem-as mi dderbuka, mi Ḥmiduc. Yettawi-t yid-s Ḥmiduc, ixeddem yid-s mi dderbuka. Voilà. Nessaweḍ-as azul d aḥmayan i Karim, nessaram-as ccfa s lɛejlan daɣen. Ncallah. Ncallah ad yili yid-neɣ di Tirga Ufennan, ad nẓer la vidéo nniḍen, wa nkemmel ameslay. Ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ. Yuza udem-im, tbeddleḍ wayeḍ, ḥader iman-im ad tendemmeḍ. Yuza udem-im, tbeddleḍ wayeḍ, ḥader iman-im ad tendemmeḍ. Ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ. Iẓri-w yeččaw seg imeṭṭawen, udem-iw usellaw fukken idammen. Iẓri-w yeččaw seg imeṭṭawen, udem-iw usellaw fukken idammen. Ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ. Kemm i d tafsut ul-im semmeḍ, medleɣ tawwurt ur tugadeḍ. Kemm i d tafsut ul-im semmeḍ, medleɣ tawwurt ur tugadeḍ. Ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ. Fell-am ttruɣ, udem-iw yexṣer, amek ara ḥluɣ, lehlak meqqer. Fell-am ttruɣ, udem-iw yexṣer, amek ara ḥluɣ, lehlak meqqer. Ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ, ruḥ Nadia ruḥ. Ad nruḥ ar Mass Kamal. Akka. Tecfiḍ ini-aɣ-d aniwi-ten les musiciens-agi, la chorale, ini-aɣ-d, ḥku-yaɣ-d ɣef la vidéo. Ba, yella yiwen smi d mmi-s n weltma-s, wagi n dagi, yella win à côté d, ar ubendayer. Non, non, wagi ar dagi. Wagi akka ismi d mmi-s n weltma-s, la chorale. La chorale. Isem-is? Rachid. Rachid. Win rrif-is daɣen d gma-s n Ḥmiduc, isem-is Rachid, txeddim daɣen, isem-is, c'est un chanteur. C'est un musicien daɣen. Atin win ixeddmen mi la chorale. Ixeddem la chorale. Ala, isem-is Rachid, win isem-is Muḥali, les Tumbayin daɣen, nekkini, win d keččini wihin, Allah ibarek. Acḥal di leɛmer-ik? Anda ur cfiɣ ara, waḥed 23 ans, Allah ibarek. 24 ans, voilà. Yeɛni, d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ daɣen ɣef la vidéo-agi? Yessen amek yettwali. Yesɛa la présence sur scène. Ah, la mise en scène, yettwali même lɣaci ccɣel yeqqar-d, deg wallen ismi lɣaci d acu bɣan urkelli. Donc ad iɣenni, yettɣenni ismi tizlatin akka ismi xfifen, mais de temps en temps ad d-yawi albaɛḍ mi tezlatin sentimental, sentimental, un autre style, ad ibeddel style. Yessen sur scène melmi ara ibeddel style, melmi ara yessali, yeẓra kullec. La vidéo nniḍen. Sawlen-iyi-d ay awin, ad ken-ǧǧeɣ a lwaldin, tẓur-iyi-d lmeḥna, tẓur-iyi-d lmeḥna. Ad ruḥeɣ ɣer tmurt ur nessin, aseggas neɣ sin, dɛut-iyi ar d-uɣaleɣ, ar d-uɣaleɣ. Tedduɣ ifadden-iw ɣlin, fetḥent tmedlin. Mi walaɣ lkazirna, lkazirna, ugadeɣ ad mmteɣ din, di ṛṛmel i s-d-izzin. Dinna yeḥbiben ameḍleɣ, ara meḍleɣ. Lmeḥna-w tamezwarut, kem-ǧǧeɣ a tamurt. Mi wwiɣ abrid a ṣṣeḥra, abrid a ṣṣeḥra. Ḥusseɣ-as i ddunit temmut, ɣas tecbeḥ tefsut. Ma d nekk lwerd-iw werraɣ, lwerd-iw werraɣ. Imeṭṭi yeḥbes-iyi ṣṣut, ay yessetma ma ttrumt. Fell-akent ass-a ad ḥezneɣ, ass-a ad ḥezneɣ. Bɣiɣ s lxir ay tedɛumt, ɣur-kent ad tettumt. Am ass-agi ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ. Kecmeɣ di lḥebs ur nɣiɣ, taxxamt anda lliɣ. Ar ɣur amzun d aẓekka, amzun d aẓekka. Cḥal d ilemẓi ufiɣ, ruɛad i sen-ḥkiɣ. Ɛeqlen-iyi udem-iw ḍeɛfeɣ, udem-iw ḍeɛfeɣ. Nnan kečč d aberrani, tusiḍ-d ass-agi, d nekkni azekka neffeɣ, azekka neffeɣ. Teẓriḍ i neṣber iḍelli, ɛawez lemḥani, lḥisab-nneɣ yekfa, lḥisab yekfa. Nnan kečč d aberrani, tusiḍ-d ass-agi, d nekkni azekka neffeɣ, azekka neffeɣ. Teẓriḍ i neṣber iḍelli, ɛawez lemḥani, lḥisab-nneɣ yekfa, lḥisab yekfa. Tagi daɣen d tizlit nniḍen i d-iḥekkun ɣef iɣeblan n yilmeẓyen imaren, axaṭer ttweḥḥicen irkelli, ur tteffɣen ara aṭas si tmurt, ala beɛda ma ad iruḥen ɣer ṣṣeḥra, ccɣel am akken d lɣerba, am akken zegren i lebḥer, Mass Kidi. Tagi tesmekti-d, nekkini ur k-ssinen ara mliḥ, mliḥ baba, ttma ma twala les photos-nni, ma smeḥsiseɣ i tuɣac-ines, ttma ttḥussuɣ ayen i ttḥussuɣ ma t-id-tettɣenni. Ayen i iɛac. Akken, tagi, xilla yellan ɣef l'armée. Après, walaɣ kra les photos, leḥbab-is akken akk dinna i Tinduf, ufiɣ-d yiwen lkaɣeḍ akken, gar les papiers akk-ines, ttma yella sergent, je crois, sergent i l'armée. Yesɛa kra n grade dinna di l'armée. Ah, dagi d-smektaɣ Rebbi. Lferḥ kan, comme d'habitude, ttma ad d-nesmekti. Donc, dagi, déjà, taɣect-agi, ccɣel, c'est une chanson douce. Dagi ad tesfiqeḍ les qualités de voix i yesɛa asmi Ḥmiduc. Lxanat-nni asmi ixeddem urkelli, donc, c'est taɣect-is teḥnin, teḥnin isem-is, yesɛa, il chante juste. Yettɣenni juste, u yesɛa, ixeddem lxanat, ulac win t-ixeddmen, voilà, c'est un type weḥd-s, quoi. D afennan ikemlen. D afennan, yefka-yas Rebbi, yeǧǧa-d isem agerruj, d agerruj, c'est déjà pour la chanson kabyle, c'est vraiment, Lḥaǧa, yeɛni, asmi mazal ad slen lɛibad akkagi, des générations, des générations, asmi ar zdat. Xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-yaɣ-d. Yeǧǧa-d, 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 aṭas i d-yeǧǧa. Aṭas i d-yeǧǧa. Ad nkemmel tarkent n ccfawat, daɣen dima s ccfawat n Ḥmiduc, ad d-neḥku i wass-a, i widak i t-iḥemmlen. Ffeɣ-d m 18 ugaḍ Rebbi d lbumba. Wteɣ f lɛeql-iw ulac, mi tefḍel s ccac iban-id uẓekka. Ayen akk i d-tenniḍ, a tura tendemmeḍ, a tura tendemmeḍ. Ayen akk i d-tenniḍ, a tura tendemmeḍ, a tura tendemmeḍ. Ziɣ sin ay tesɛiḍ, nekkini d wayeḍ, nekkini d wayeḍ. Ziɣ sin ay tesɛiḍ, nekkini d wayeḍ, nekkini d wayeḍ. Argaz i kem-iwwin, iɣurr-it zzman, iɣurr-it zzman. Argaz i kem-iwwin, iɣurr-it zzman, iɣurr-it zzman. Qebleɣ timedlin, wama yir ussan, wama yir ussan. Qebleɣ timedlin, wama yir ussan, wama yir ussan. Uliɣ d asawen, megreɣ tiḥdayin, megreɣ tiḥdayin. Uliɣ d asawen, megreɣ tiḥdayin, megreɣ tiḥdayin. Ifadden kkawen, sliɣ tiɣratin, sliɣ tiɣratin. Ifadden kkawen, sliɣ tiɣratin, sliɣ tiɣratin. Ayen akk i d-nniɣ, tura tendemmeḍ, tura tendemmeḍ. Ayen akk i d-nniɣ, tura tendemmeḍ, tura tendemmeḍ. Ziɣ sin ay tesɛiḍ, nekkini d wayeḍ, nekkini d wayeḍ. Ziɣ sin ay tesɛiḍ, nekkini d wayeḍ, nekkini d wayeḍ. Ussan-im d-igran, rẓagen am lili, rẓagen am lili. Ussan-im d-igran, rẓagen am lili, rẓagen am lili. D kemm i yebɣan, mačči d nekkini, mačči d nekkini. D kemm i yebɣan, mačči d nekkini, mačči d nekkini. Ayen akk i d-nniɣ, a tura tendemmeḍ, tura tendemmeḍ. La vidéo-agi daɣen telḥa d wayen akken i d-hedreɣ seg-nni, la ɣef le vocal-ines, mi d-yewwi akken acewwiq-nni, listixbar-nni amezwaru. Da, dinna ttfiq. D ayen nniḍen. D ayen nniḍen, c'est un type yezmer ad iɣenni kan akka weḥd-s, bla ismi les instruments, bla walu, amer tafeḍ ismi-s, amer tafeḍ ismi iḥebbes ara irkelli. Parce que il attire avec la voix-ines, et puis nniɣ-am ismi il chante juste, yesɛa voix ismi teḥnin, weḥd-s. Ad nwali la vidéo nniḍen, daɣen ad nkemmel ameslay. Seg neffḍeɣ ddunit, tenniḍ udem-ik d leḥram. Tella di tciɣ tiseknit, kemm ur tergagi tasa-m. Seg neffḍeɣ ddunit, tenniḍ udem-ik d leḥram. Fell-am ččiɣ tiseknit, kemm ur tergagi tasa-m. Buddeɣ-am ddnub-iw bibbi, tmeɣliḍ di temda n ṭṭlam. Buddeɣ-am ddnub-iw bibbi, tmeɣliḍ di temda n ṭṭlam. Akken i temda n ṭṭlam, ɛiceɣ am wid iɛacen. Uliɣ medden tuɣ sslam, lxaṭer Rebbi t-yetmeḥnen. Akken i temda n ṭṭlam, ɛiceɣ am wid iɛacen. Uliɣ medden tuɣ sslam, lxaṭer Rebbi t-yetmeḥnen. Akken am sḥermeɣ naddam, ad truḥeḍ am tid iruḥen. Akken am sḥermeɣ naddam, ad truḥeḍ am tid iruḥen. Truḥeḍ am tid iruḥen deg yiḍ n 27. Ṣemmeɣ Rebbi t-yuẓamen, ma d kemm am heggin aɛwin. Truḥeḍ am tid iruḥen deg yiḍ n 27. Ṣemmeɣ Rebbi t-yuẓamen, ma d kemm am heggin aɛwin. Ur ttrut ay iḥbiben, d lǧennet i d-yessawin. Ur ttrut ay iḥbiben, d lǧennet i d-yessawin. Seg lǧennet ṛṛeḥman, ad d-imɣi lxiq deg wul-im, ad d-ifk aɛerc n ṭṭlam, ad irreẓ ẓẓerf i wallen-im. Seg lǧennet ṛṛeḥman, ad d-imɣi lxiq deg wul-im, ad d-ifk aɛerc n ṭṭlam, ad irreẓ ẓẓerf i wallen-im. Yiwwas ad nɛeddi ɣef fell-am, tcennu ɣef zzman aqdim. Yiwwas ad nɛeddi ɣef fell-am, am tcennu ɣef zzman aqdim. Tcennu ɣef zzman aqdim, d wasmi ḥesbeɣ itran, ur tecbiḍ tizziwin-im, lexrif kker lawan. Tcennu ɣef zzman aqdim, d wasmi ḥesbeɣ itran, ur tecbiḍ tizziwin-im, lexrif kker lawan. Ma selbeɣ ddnub i yiri-m, ma mmuteɣ medden akk ẓran. Selbeɣ ddnub i yiri-m, ma mmuteɣ medden akk ẓran. Twalaɣ akkagi, ttmektayeɣ c'est des années, ur ẓriɣ ara, waḥed 30 ans akkagi ar deffir. Déjà twaliḍ la tenue vestimentaire-nni lsan, irkelli, lɣaci d-yettasen, irkelli, c'est une autre époque. C'est les années d'or nwen. C'est les années d'or, ṣṣeḥ, bien sûr, voilà, ben, j'ai la chair de poule, donc, mi ttwaliɣ akk ccɣel-agi, Tettmektiḍ-d l'ambiance n lweqt-nni, tettmektiḍ-d. Tettmektiḍ-d amek iɛedda lgala-nni, tettmektiḍ-d akk asmi lɣaci-nni, akk asmi ḥeḍren. Mi ifuk lgala-agi, d acu i d iḥulfan n Ḥmiduc? Ah, yefreḥ, yefreḥ aṭas, aṭas, ferḥen akk, même lɣaci-nni asmi d-yusan, c'est un grand succès. Vraiment, akk wid i d-yusan ar dinna, asmi yeɛǧeb-asen lḥal, nekkni daɣen asmi yeɛǧeb-aɣ lḥal, asmi Ḥmiduc yeɛǧeb-as lḥal, donc c'est un grand gala. Voilà. Donc, et puis je pense c'est la première fois que yesɛa, un orchestre akkagi, complet, voilà, un grand orchestre. Un grand orchestre. Voilà, tikkelt tamezwarut i iɣenna s l'orchestre. S l'orchestre akkagi. Bon, ixeddem akkagi d'école, mais c'est la première fois mi yesɛa akken un orchestre akken. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Kidim, d acu ara d-tiniḍ ɣef les vidéos-agi merra, ɣef baba-k, yeɛni, un résumé, yeɛni, ɣef les vidéos-agi merra i d-twalaḍ ɣef l'archive-agi n baba-k. Ad tferrǧeḍ kan, ad tferrǧeḍ kan. D tidet. Walakin, Axaṭer nekk, c'est la première fois walaɣ la vidéo, ça fait, ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ, ferḥeɣ. D ṣṣeḥ, aṭas les sentiments i yellan, yuɛer ad ten-id-iniɣ. Tma, am d-iniɣ, imi ur ssineɣ, tma ttwaliɣ am akken d nekkini, ad tḥewwseɣ, en fait, tḥewwseḍ ɣef yiman-ik deg-s? Justement, déjà, bravo. Ur ẓriɣ acu am d-iniɣ, la. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ṣafi, ma tura yettbuji, ma tura akk amek i yettɣenni, la voix-ines, kullec ttḥewwseɣ am, am akken ahat tura i tettwaliḍ zdat-k, am akken tura i yettɣenni zdat-k, balak. Ciṭuḥ. Zdat-iw mačči kif kif, mais c'est tout, voilà. Nefreḥ aṭas, aṭas s terbaɛt n Tirga Ufennan, imi wen-d di lebɣi, imi k-nerra kečč ar les années d'or, ar tmektaḍ-d ama d kečč ama d inebgawen merra yellan dagini. Ma d Kidim, nefreḥ imi d tikkelt tamezwarut i twalaḍ l'archive n baba-k yid-neɣ di Tirga Ufennan. Ad d-nwali daɣen ttṣawer i ɣ-d-tewwiḍ, Kidim, ad ɣ-d-teḥkuḍ fell-asent di Tirga Ufennan. Tagi la photo-agi, bon, atan cousin-inu amecṭuḥ, i yettawi tout le temps yid-s. Isem-is? Yusef. Ah, oui. Ah, d Yusef wagi. Yusef akka tura yekkat asynthé. Tsemma deg uxxam-nneɣ, s lixeddim neɣ ar weltma-s akken akk. D tawacult inaẓuren. Ah, ulac wi yekkaten ara abendayer neɣ darbuka neɣ amandol. Tsemma ulac. Gma yekkat asynthé, kullec. Tsemma amek am-d-nini la famille, amek i ɣ-semman la famille n ṭṭbaq ṭṭbaq. Ṭṭbaq ṭṭbaq. C'est des artistes. C'est des artistes, tawacult inaẓuren. Ah, ouais, des artistes. Ulac ur nxeddem ara lḥaǧa. Ttṣwira-agi? Wagi d gma-s ameqqran waqila, non? Ah, Muḥend. Ah, Muḥend. Muḥend, netta atan. Voilà, tagi waqila asmi c'est la première guitare. Je pense tagi la première guitare, tinna, je pense. Tagi la guitare tamezwarut. Di lbrani scotch d awraɣ, akka, tagi mi la première guitare-is. Tagi i yexdem netta? Voilà. Tagi d la, non, non, non. Mačči tagi, tin i s-d-tuɣ weltma-s. Voilà. Tagi d la guitare tamezwarut i s-d-tuɣ weltma-s, tagi c'est la première guitare i yesɛa. Voilà. Tagi deg iseggasen n 70 akken, taggara n iseggasen n 70. Ana dagi avec Ɛli Flawen, Kamal Igman, Ila Yidir, Ǧamal Ɛellam, fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà. Voilà. Ila Ɛli Flawen. Ɛli Flawen, sawaḍ-as azul d aḥmayan si Tirga Ufennan. Dagi en France, normalement. Di Fransa. Dagi mlalen-d akk inaẓuren, les stars, lawan-nni. Les stars, les stars. Yeɛni ar tura d les stars. Ussan-nni yella aussi yiwen uchanteur qqaren-as Sofiane, ussan-nni yexdem un très grand succès. Sofiane, oui, nessawaḍ-as azul d aḥmayan. Akked Malika Domrani. Malika, yexdem aṭas Sofiane d Malika Domrani. Xeddmen asmi les tournées, ur kelli, Takfarinas, Bujemɛa. Cedhaɣ tukksa n lexrif d waman isemmaḍen. Akka. Voilà, tagi, voilà. Tagi. Dagi l'armée. Tagi Tinduf. Dagi asmi xas mi iruḥ ɣer l'armée yugad, meɛna din i yura yakk les premiers succès-ines, yerbeḥ fell-as. C'est sûr. Xas di l'armée lḥeṭṭa. Ah, c'est sûr. Toujours yesɛa. Dagi d-nniɣ l'équipe de football-nni, wagi yelɛeb ismi di Fransa. Kidim, ḥku-yaɣ-d ɣef Ḥmiduc iḥemmel aṭas, aṭas lfutbol. Iḥemmel mliḥ, mliḥ, mliḥ lfutbol. Enfin, le sport en général, itabeɛ mliḥ. La sportif. Plus le foot, iḥemmel mliḥ la JSK. Cfiɣ-as d akken yakk deg uxxam, ma akken itabeɛ akk la JSK deg uxxam, toujours, nekkni d imecṭaḥ, nettazzal akk dinna, ɣ-d-iqqar susma, susma, aqad ferǧeɣ. Ǧǧet-as ad inzeh lmatch. L'équipe-agi, d acu i d-naf fell-as a Mass Kamal? Bah, naɛam, c'est une équipe xedmen dinna, donc ttwassen akk llan kra n les membres, mais c'est une association. C'est une association mi yetturganizin les galas akk smi dinna, smi Fransa, qqaren-as mi Kabylie Plus. Tagi di Fransa? Fransa, qqaren-as mi Kabylie Plus. Kabylie Plus, donc, xeddmen les galas, en même temps, anida asmi xeddmen daɣen, asmi lfutbol, tturganizin, bah, laɛben akkagi ccɣel interquartier dinna. Tɛeqleḍ kra deg-sen dagi, tzemreḍ ad ten-id-tsemmiḍ? Bah, yella Maǧid winna, asmi-nni Ḥmiduc, yella wagi à côté. Winna asmi bu cclaɣem-nni. Isem-is Ḥmed, yewweḍ leɛfu Rebbi tura. Voilà, yella win ukessar daɣen, waqila Ɛli, win yeqqimen isem Arifis, wagi c'est les membres de l'association-nni. Mulud, win Arifi, win à côté. Donc, yella Mulud. Mass Rabeḥ, ula kečč tzemreḍ ad thedreḍ, rfed lmikru-inek, ma la wi tecfiḍ, hḍer-d. Isli-ten ula d netta, parce que yella dinna. Mass Rabeḥ, lmikru-inek, hḍer-d. Ad nwali tteswira nniḍen. Dagi Kidim daɣen, tesɛiḍ d acu ara d-tiniḍ ɣef tteswira-agi? Ɣef Ḥmiduc. D ṛṛuman zik tura, xaṭer sima imi d-qqaren acku cfiɣ-d ɣur-s, ḥemmleɣ mliḥ les fruits. Netta diɣen iḥemmel lfakya aṭas, aṭas di tudert-is, asmi yella. Iḥemmel, sima wagi d-ismektan ini belli baba-k akka iḥemmel kan ad yečč les fruits, ma tteddun akken i ubrid, ad d-aɣen ddellaɛ neɣ afeqqus. Kullec. Iḥemmel akk les fruits. Atan la preuve, la photo s tṛemmant. Voilà. Eh ben, lɛebd jamais ẓriɣ asmi yeswa lqahwa, un café noir. Ur yettess ara lqahwa. Toute sa vie, nekkini ayen i t-ssneɣ akk, jamais walaɣ-t asmi yeswa un café noir. Ad d-yekker ṣṣbeḥ, asmi ad yečč un fruit. Un fruit. Un fruit. Iḥemmel iman-is. Ulac am akken. Iḥemmel, s-nniɣ ayɣer akken asmi ur ḥemmleɣ ara, ur tt-ḥemmleɣ ara asmi lqahwa, yeqqar asmi ma ur d-ufiɣ ara fruit, ma ur setteɣ ara axir, uma sweɣ asmi lqahwa. Tteswira-agi? D ṣṣḥab taddart-is, akk d les jeunes, asmi s ukud yettɛici din, asmi taddart-nsen. Donc, mais c'est pas di Ɛeṭṭuc les jeunes ukud i d-ikker, ukud i d-ikker asmi taddart-nsen. La génération-ines. La génération, taddart. Tagi muqel ma twalaḍ lḥeṭṭa weḥd-s. Tagi iban ur d-luleɣ ara. Dagi, c'est une Ford, donc c'est la deuxième, non, c'est la troisième voiture i yesɛa. I yesɛa, voilà. Donc après la Super 5 i yesɛa, mbeɛd yesɛa une Ford. Dagi ma gara Rabeḥ Alfa, en France, dans le studio d'enregistrement. Rabeḥ Alfa, asmi d adrabki, c'est un percussionniste meɛruf. Mačči l'album-nni L'Adresse? La, ma ẓriɣ exactement bacu l'album, mais ixeddem akked wagi, ixeddem les enregistrements, isem-is akked wagi, akked Rabeḥ Alfa-agi. Même akka d-yenna Kidim, l'album L'Adresse daɣen, mačči ḥaca yiwen. Ixeddem L'Adresse, akked, isem-is wala, acu kan, tafat n wallen-iw, yis-m ay ttwaliɣ. Tuma yis-k xedmet tuɣac-agi akk d l'album-nni. Fa xir-k xedem i Rabeḥ Asmara. Rabeḥ Xalfa, semḥ-iyi. Rabeḥ Xalfa, yewwi-d Rebbi tous les albums presque d netta. Ixdem isem n album netta, netta i iqeṣṣren imi d-arbuka. Dans le studio, isem c'est possible. Donc, iɣenna, après, il a fait isem la percussion. Ur ttmeɣ win i s-ixedmen. Non, isem di l'album. Netta i ixedmen imi d-arbuka, isem iman-is. C'est le deuxième album, je pense, waqila. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Kamal, yeɛni. Netta i ixedmen darbuka, isem iman-is. Iman-is, di l'album-agi-nni, netta i ixedmen darbuka iman-is. Voilà, donc, isem il a chanté, umbeɛd, après, yuɣal iɛedda-d, isem ixdem, isem darbuka. U yeffeɣ-d l'album-nni sur le marché. Wallahi, toute option. Allah ibarek. Ila aṭas ad tḥefḍeḍ ass-agi di tirga ufennan ɣef baba-k, Kidim. Mazal. Mazal u mazal. La première fois, asmi ẓriɣ, mi ẓriɣ, presque bdiɣ ad s-d-ḥkuɣ akkagi. Bdiɣ ad s-d-ḥkuɣ akka, ad s-d-ḥkuɣ aṭas, ḥku-d, ḥku-d. Umbeɛd nniɣ-as, la, asmi sɛiɣ rendez-vous, ad d-iqqar, rnu ḥku-yi-d cwiya. C'est normal, wa tafeḍ wa k-d-iḥkun ɣef baba-k, amer tafeḍ, bien sûr, ur iḥebbes ara akk. Am akken netta, kečč tḥekkuḍ, netta yettargu. Am akken, parce que atan yella. Déjà, ini neṣṣafi, asmi wala forme tili mecṭuḥ, mecṭuḥ, ur s-d-yecfi ara. 12 sna, ccɣel am akken, 12 sna, ccfawat n temẓi. Voilà, hada ma kan. Donc, yebɣa ad iẓer aṭas ccɣel. Ma nmuqel tteswira-agi, d wagi, le style-ines, les cheveux dima d imeqqranen, acebbub ameqqran, bouclé, lḥeṭṭa. Ah, c'est ça. Akka. Les cheveux, inak asmi di Fransa, inak lɛibad asmi ttaṭṭafen-iyi-d akka, ttwalin est-ce que c'est une perruque, neɣ d acebbub-is n ṣṣeḥ. Neɣ d ṣṣeḥ. Ccɣel nutni wehmen amek, après, qqaren, asmi d acu le produit, asmi txeddmeḍ, asmi ad ḍewreɣ, après, s zzit uzemmur. Iban da, s zzit uzemmur. Mass Rabeḥ, uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ, d acu ad d-tiniḍ deg wawal n taggara di tejmilt n Ḥmiduc di Tirga Ufennan? Acu ad d-iniɣ, nekk ad d-iniɣ, bon, yeɛjeb-iyi lḥal mliḥ ɣef tejmilt-agi-nni. U ad d-iniɣ, mačči d ayen win ara nettu. U mazal akka ar zdat, ncallah, ad ttilint akka tijmilin yecban tagi, i netta neɣ i wid nniḍen ara yeǧǧan akk. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ di lehna, afud igerrzen deg wayen i txeddmeḍ. Tanemmirt tameqqrant, Mass Kamal, yeɛni teḥkiḍ-aɣ-d aṭas n tɣawsiwin, nussen, nugem-d di tmussni-inek ɣef umecwar n Ḥmiduc, deg wasmi yebda alammi d asmi ɣ-yeǧǧa deg useggas n 2002, ɣef leɛmer-is 44 iseggasen. Terriḍ-aɣ ɣer ccfawat ines, n umecwar-ines n lfen, aḥudd aḥunnu fell-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mazal tadwilt-nneɣ, tajmilt n Ḥmiduc, tettkemmil yid-wen. Ad nruḥ daɣen ar yiwen ufennan nniḍen, wagi d lfan-ines, yeɛni iḥemmel aṭas, aṭas, aṭas ccna n Ḥmiduc, armi d-yufa iman-is, am aṭas n yilmeẓyen, am aṭas n yifennanen, cennun tizlatin n Ḥmiduc. Wagi d Ceryaf Yazid. Ad d-nsel deg yiwet n tezlit n Ḥmiduc ara d-neḥyu ass-a s ṣṣut-ines di Tirga Ufennan, Ay ul-iw ḥubbent snat. Di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ul-iw xerben-as lewqat, mkul ma kem-id-yemmekti. Mi iḥubb yiwet yewweḍ snat, yeqqar i ixeddem Rebbi. Yeqqar i ixeddem Rebbi. Ay ul-iw ḥubbent snat, tis tlata anda tt-tufiḍ, nugad ad xedɛen lewqat, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ. Tamezwarut d isem kan d lmektub i tt-id-yewwin, asmi akken teqsed s amkan ur tessin ur di-tessin. Tusa-d tesɛedday ussan ma teẓram amek ttɛeddin, yiwwas am yiṭij yeṣfan, yiwwas d asigna yezzin. Ay ul-iw ḥubbent snat, ay ul-iw ḥubbent snat, tis tlata anda tt-tufiḍ, nugad ad xedɛen lewqat, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ. Nettat werǧin teɣri, ur teffiɣ ur tt-ssinen, ur tḥuss ur tettmenni, ur neẓra acu i d tt-yuɣen. Di ṭṭaq kan ay d-teṭṭilli mi d-twala tebri wallen, ur s-nniɣ ur di-tenni, tewɛer lemḥibba yessusmen, ay ul-iw ḥubbent snat. Ay ul-iw ḥubbent snat, tis tlata anda tt-tufiḍ, ugadeɣ xedɛen lewqat, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ. Tis tlata d mm ṣṣifa, udem lqedd yecban lxiḍ, tɛac yid-i di tnafa, mkul mi ara d-yeɣli yiḍ. Nettat tnuda tufa, ma d kečč werɛad i tt-tufiḍ, ffɣent-ak tirga mxalfa, ay ul d acu tettnadiḍ, a winna ḥubbent snat. Ay ul-iw ḥubbent snat, tis tlata anda tt-tufiḍ, ugadeɣ xedɛen lewqat, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ, ugadeɣ ma d-yeɣli yiḍ. Tanemmirt, Yazid, i ufennan-nneɣ i ɣ-d-yewwin, i ɣ-yerran ɣer tezlit nniḍen n Ḥmiduc i nḥemmel, Ay ul-iw ḥubbent snat. Azul, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan, ar tejmilt n Ḥmiduc, ula d kečč d afennan. Kem-iɛuzz Rebbi, a Suhila weltma. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad iniɣ aḥuddu fell-awen ula d kenwi i d-yerran ilmend n wass-agi Ḥmiduc, fell-as yeɛfu Rebbi. D yiwen ufennan gar yifennanen n ccna n teqbaylit, d tigejdit gar tigejda n ccna n teqbaylit. Donc, a wi yufan Rebbi, asmekti-agi yettɣimi yal ass. Yerna nefreḥ aṭas, aṭas, surtout s Karim. D axalaf deg uxxam-is. Ncallah ad yili d axalaf yuɣen, ncallah. Nessaram-as afud igerrzen. Ncallah. Voilà. Kečč d mmi-s n taddart-is, diɣ si Makuda, Ɛeṭṭuc. N Ɛeṭṭuc, d mmi-s n Ɛeṭṭuc. Imala Ɛeṭṭuc-agi d taddart n yifennanen. Ara ad d-iniɣ taddart ifennanen. Taddart fkan-d itiri am Ḥmiduc. Alors, alukan ad mačči d Ḥmiduc, ur nettissin ara Ɛeṭṭuc. Oui, oui. Neɣ ala, safi, déjà. Bien sûr, annect-agi d ayen ibanen, c'est-à-dire, yewwi-d azal ameqqran i la région, déjà. Yerna-d azal ameqqran i ccna n teqbaylit tamezwarut. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yerna-yaɣ-d azal ameqqran i nekni. U nessaram, ncallah, ccna-ines ad yeqqim toujours ibedd. Amek qqaren, xas iɣab ɣef wallen, mais mazal-it yedder deg wulawen. Voilà, donc, mi nessaram toujours. Xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-yaɣ-d ayen ur nettmettat. Xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-yaɣ-d. Voilà. Ad k-yeɛfu Rebbi, ula d kečč d afennan, tesɛiḍ deux albums sur le marché. Aneggaru yeffeɣ-d 2014, Lfiraq, akka. Tḥemmleḍ Ḥmiduc, tḥemmleḍ ad tecnuḍ tizlatin-ines, imi d mmi-s n taddart-ines, ula di la scène ahat tecnuḍ tizlatin-ines, Yazid. Acu am d-iniɣ a weltma? Ma txedmeḍ tameɣra, neɣ tḥemmleḍ dima ad s-txedmeḍ un hommage, ad t-id-tesmektiḍ. Ḥmiduc s yis i d-neldi allen, nekni, s lǧiha-nneɣ. D yis ar ɣur-s i nlemmed, s tezlatin-is i neḥfeḍ tagiṭart. Donc, à vrai dire, netta i ɣ-d-imudden rruḥ-agi n ccna-agi n teqbaylit, d cennu akka tura nekni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D netta i nwala d amenzu. Axaṭer nneɣ tamezwarut, i ɣ-d-iban ara d aberrani. Tis snat, imudd-aɣ-d lḥaǧa ɛzizen mliḥ. Ḥaǧa ɛzizen mliḥ, donc nekker-d yes, nessaram ncallah ad tt-nkemmel akken iwata lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Kamal, ad nruḥ ar tezlit-agi d-yecna, Ay ul-iw ḥubbent snat, ad tt-naf di lstil nniḍen daɣen. Ah oui. Netta, à chaque fois qu'il fait, donc, ma yexdem un album, ixeddem ara, il choisit isem-is les rythmes. Donc, ixeddem ara kan dans un rythme, asmi berwali, neɣ ẓriɣ ara acu, donc, ixeddem, asmi, ixeddem une variété. Une variété de rythmes. Une chanson n tayri, une chanson asmi ɣef ddunit, une chanson akkagi, il fait toujours sin neɣ tlata asmi berwali, akked ixeddem folklore à chaque fois, à chaque cassette, donc il y a asmi folklore, u ixeddem daɣen des chansons douces. Yal ahat wid i t-iḥemmlen, ad s-yefk ayen i iḥemmel. Ah oui, c'est sûr. Yetteddu di lebɣi merra i les fans-ines, i le public-ines. Daɣen netta yettɣenni s wayen iḥemmel, même netta ayen akken yettɣenni, donc lḥaǧa isem-is i iḥemmel, yettɣenni même isem i yiman-is netta. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ki dima ahat tnudaḍ ɣef le répertoire n baba-k, ayen akk i yecna, d tudert-ines i yecna, d netta i ixedmen les paroles irkelli, akk d les musiques, neɣ yella d wamek i ixeddem nniḍen? Les musiques akk ixeddem netta. De toute façon, imarka dinni la jaquette-nni, paroles et musiques, Ḥmiduc. À part akka m-d-iniɣ ma weḥd-s i yexdem. Llan kra i t-id-iɛawnen, llan kra i s-d-ifkan les paroles. Tizlatin. Akken, tizlatin. Et ixdem aussi akked, isem-is, akked cousin-inu, win akken i nwala zgelina sur scène, Rachid. Rachid. Et donc, mačči siwa weḥd-s. Mass Kamal, ahat ula d kečč tzemreḍ ad d-ternuḍ. Ah, ben, c'est ça, comme la plupart des artistes, donc, il y a toujours, donc, il y a toujours, donc, un artiste, yesɛa asmi ayen ixeddem netta. Mi yezmer lḥal, un jour, ad isel lḥaǧa, asmi walbeɛḍ nniḍen, asmi ameddakel-is, neɣ un autre artiste, ad isel lḥaǧa, tḥuzz-it. Tḥuzz-it, donc, iḥuss yes. Après, as-yini, est-ce que zemreɣ ad ɣenniɣ isem-is la chanson-agi? Donc, même netta, il y a des chansons, yeɛni, i s-iɛeǧben, n wiyaḍ nniḍen, asmi iɣenna-tent netta. Voilà. Tanemmirt, ad nruḥ daɣen ar tezlit nniḍen, Tafat n wallen-iw. Ayɣer i tt-id-textareḍ, a Yazid? Wellah, ḥemmleɣ-tt. Ḥemmleɣ akk tizlatin-is ɛla kulli ḥal, mi tagi tḥuza-k? Tḥuza-yi mliḥ, oui. Tefkiḍ-as, tḥuza-k mliḥ, voilà. Ah, oui. I wakken ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ nniḍen, textareḍ-aɣ-tt-id i tejmilt n Ḥmiduc, di Tirga Ufennan, di lebɣi-nwen merra, di lxaṭer-nwen, kunwi iḥemmlen Ḥmiduc yakk d ccna-ines, tizlit Tafat n wallen-iw. Qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Tafat n wallen-iw, isem ay ttwaliɣ am umendil, ay d idammen n wul-iw, isem ay ttɛiciɣ mi ara d-tḍil, ay d idammen n wul-iw, isem ay ttɛiciɣ mi ara d-tḍil. Lemmer qrib waggur, am t-id-sseɣliɣ, ad zegreɣ lebḥur akken am t-id-awiɣ. Lemmer qrib waggur, am t-id-sseɣliɣ, ad zegreɣ lebḥur akken am t-id-awiɣ. Amɛaqqa uzemmur, mi t-yeddem uzerzur, amɛaqqa uzemmur, mi t-yeddem uzerzur, yewwi-t-id deg imi-s. Am tata timɣur, ad tṛebbi amzur, ad terr deg idis. Am tata timɣur, ad tṛebbi amzur, ad terr deg idis. Wehment amek tga, ffɣeɣ-d ar tesga. Wehment amek tga, heddrent akk fell-as. Aksum d azeggaɣ, lḥenni yeɣma, ay d-teǧǧa yemma-s. Aksum d azeggaɣ, lḥenni yeɣma, ay d-teǧǧa yemma-s. Iṭij n tefsut yeḍwan iɣallen, mi tbedd ɣer tewwurt terfed-d s wallen. Iṭij n tefsut yeḍwan iɣallen, mi tbedd ɣer tewwurt terfed-d s wallen. Tebra-d i temzurt amzun d tasekkurt, tebra-d i temzurt amzun d tasekkurt, iẓid wawal-is, ay arrac cfut, am kulci ssbut, tecba-d di laṣel-is. Ay arrac cfut, am kulci ssbut, tecba-d di laṣel-is. Tafat n wallen-iw, isma yettwaliɣ, tafat n wallen-iw, isma yettwaliɣ, mumendil, ay d amen n wul-iw, isna yettɛiciɣ, mi ara tḍil, ay d amen n wul-iw, isna yettɛiciɣ, mi ara tḍil. Tanemmirt tameqqrant à l'orchestre, les musiciens, l'orchestre n Tirga Ufennan, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt, bravo Yazid, ɣer tezlit-agi nniḍen, diɣ tefkiḍ-as ṛṛuḥ nniḍen i tezlit-agi n Ḥmiduc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif, bla mzeyya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ula d kemmini. Mačči d ṛṛuḥ nniḍen i s-muddeɣ, xedmeɣ-tt akken, yeɛni, xedmeɣ-tt akken zemreɣ, akken zemreɣ. Akken tzemreḍ. Voilà, akken zemreɣ. Akka. U lukan d-zmireɣ ad s-t-fkeɣ akter, ad s-t-fkeɣ akter. Ncallah. Akka. Kidim, keččini akked gma-k amecṭuḥ, isem-is? Kusayla. Kusayla, azul d aḥmayan Kusayla, i wayeḍ isem-is? Yella umeqqran Kamal, tella taqcict Kamilya, nekkini Karim. K, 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 K. Kusayla. Leqbayel. Karim, Kamilya, Kusayla, Kamal. Akka. Akken. Azul d aḥmayan merra fell-awen akked yemma-twen, ad wen-tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Ṣaḥit. Nniɣ-ak-d d taɛkumt fell-awen, ahat i wakken ad tḥerzem le répertoire, ayen i d-yeǧǧa baba-twen. Tenniḍ-iyi-d mi nettqeṣṣir di les coulisses, tenniḍ-iyi-d aṭas seg yilmeẓyen i yettɛawaden tizlatin n baba-k, mebla ma cawren-ken, mebla ma diklarin belli tizlit-agi n Ḥmiduc. D acu d tiɣri-inek merra i yilmeẓyen neɣ i yifennanen n wass-a i yettɛawaden tizlatin n baba-k? Akken ma akken illan, bon, ma akken d imecṭaḥ, akken yakk neẓra acu ara nexdem. Akka tura nexdem le nécessaire au niveau de l'ONDA, ndéclare acu ara ndéclare. Après, bon, normalement nezmer nessaweḍ taqsiṭ-agi, zeɛma ɣef les éditeurs, akken yakk wid akk i iɛawden, mais nxeddem kan nécessaire, kiki ulac wa tt-iɛawed, iruḥ ad tt-iɛawed, ur tt-déclare ara. Donc, akka tura, kullec deg umkan-is, ad d-nini. Ulac wa ruḥen kan akka, ad d-yawi tazlit n Ḥmiduc, ad s-yini ad tt-ɛawdeɣ, yeɛni tikwal, au noir. Mačči question au noir. Tusma lukan dɣa fkan-as lqima, Ad k-yeɛfu Rebbi, d win i bɣiɣ ad t-id-tiniḍ, autant que kečč aql-ak-id l'artiste, tkecmeḍ ɣer lfen, ahat awufan win as-iɛiwden. Lukan zeɛma ad as-iɛawed yiwen, yefka-as lqima, lukan déjà yesɛa la voix, lukan dɣa ur ttɛawad ara les paroles-nni, maɛlic. Tamedyazt-nni. Kun ad tt-id-ixdem xir n Ḥmiduc, nekk ad s-iniɣ ferḥeɣ. Mais ma ttwaliɣ kra, tmesxer. D taruẓi terẓant tezlit, ad tt-id-nini, d taruẓi ttruẓun. D tidet, ad ddmen tizlit deg wabaɛḍ les stars neɣ deg yitran n ccna n teqbaylit ad tt-rẓen. Mačči siwa Ḥmiduc kan i yellan. Aṭas, aṭas ifennanen i yesɛan ugur-agi, ɣef wayen i d-nniɣ tiɣri-inek, awufan widak ilmeẓyen n wass-a neɣ ifennanen, wid ara iɛiwden tizlit n baba-k, akken i d-tenniḍ, ad s-fken ṛṛuḥ nniḍen, ameɛna tamedyazt ad teqqim, imeslayen ad qqimen d wid d wid, ma ahat maɛlic ad beddlen les mélodies, neɣ ad s-rnun, ad teddu d lweqt n tura, ameɛna awufan ur tt-ttruẓun ara. Bon, toute façon, akka tura l'ONDA texdem akk le nécessaire, ayen akka tura au niveau de l'ONDA, tout est ok, xedmen lecɣal-nsen akken yelha. Donc, il y a rien à dire à ce niveau-là. Mass Kamal, ahat rran-as aṭas n tejmilin i Ḥmiduc, aṭas n les hommages i s-yuɣalen, ama di taddart, ama au niveau Makuda, neɣ Tizi Uzzu, xaṭer iɣenna di Tizi, di tmurt n Leqbayel merra, axaṭer ma negḍ-d kan, ad nehḍer ɣef les hommages i s-yuɣalen, umbeɛd ad nehḍer ɣef les galas ineggura i yexdem, akked usirem-ines, axaṭer yemmut s usirem. Bon, mais les hommages, aṭas les hommages i s-xedmen dinna, di Ɛeṭṭuc, isem-is di tmurt-is, xedmen-as isem-is la maison de la culture. Ncallah, ncallah, asma ad qqimen kan akkagi, de temps en temps, meqqar, de temps en temps, une fois par 2 ans, neɣ acu, maɛlic, isem-is, ad s-xedmen un hommage, wa d-semlilen tous les artistes aussi de Imdukkal-is. Voilà, d imdukkal-is, d imdukkal-is, isem-is de la région et tout, donc kul yiwen, Mačči kan la région, imdukkal-is akk ur kulli, de préférence. Ilmend n tefsut n 80, n tefsut imaziɣen. D les galas ineggura i yecna, après yuḍen di 94, akka. Ussan-nni, ba, cfiɣ, asmi mi t-id-yebda asmi lehlak-nni akkagi, netta, toujours, jamais, ccɣel asmi yebra ara iṭbel. Voilà, yeǧǧa ara lehlak-nni, toujours yesɛa asmi l'espoir. Ur t-yerni ara lehlak. Ur t-yerni ara lehlak. À chaque fois, ad xedmeɣ akka, qabel ad xedmeɣ akka, qabel ad xedmeɣ akka, armi d le dernier souffle. Voilà. Je me souviens la dernière fois, donc, même pas waqila asmi s aseggas, waqila qbel ad yaweḍ asmi leɛfu Rebbi. Donc, yettruḥ ɣer Fransa, asmi yettuɣal-d, après mi nemyaggar. Yettruḥu yettuɣal. Yettruḥu yettuɣal-d, ixeddem les soins irkelli. Donc, asmi nemyaggar dinna, asmi nruḥ asmi uxxam-nsen, asmi neqqim akka asmi cwiya dinna, neɣ asmi neffeɣ-d berra. À part d-iqqar qabel ma d-uɣaleɣ, asmi ncallah, ad xedmeɣ wagi, ad kkseɣ asma balcon-agi, ad xedmeɣ akkagi, ad xedmeɣ akkagi. Après, iruḥ dɣa asmi tikkelt-nni, c'était la dernière fois asmi t-walaɣ. D tidet, u daɣen, sṛeggmen-as, akken i d-nniɣ, yemmut s usirem, axaṭer sṛeggmen-as ad s-xedmen tajmilt tameqqrant, ilmend n tefsut imaziɣen dima, ilmend diɣen la journée de l'artiste, le gala aneggaru s-xedmen ilmend la journée de l'artiste di juin. Ameɛna netta yemmut uqbel ad d-yeḥḍer wass-n. Yexdem daɣen un gala, asmi-s di le théâtre, asmi communal de Tizi Ouzou, c'était son dernier gala. Dinna, donc, yettban belli asmi yehlek, mais quand même, yesɛa la force akkagi, yeqqim sur scène. Ur yeǧǧi ara le public-ines, xas akkenni, bon, yewwi-d gma-s, yewwi-d gma-s, ismi yettɛawan-it s umundul, en plus, daɣen ismi avec la voix, xaṭer des fois kan akka, ccɣel tettruḥu-yas la voix. Mais quand même, yesɛa la force, yekfa le gala-nni armi yekfa. D wagi d afnan. Dɣa mi d-yenna lmundul, les instruments-nni i d-nebder akk n baba-k, mazal-iten ar ɣur-wen, Kidim? Mazal les mandoles-nni, mazal sin. Win akken i nwala di tteswira. Mazal azeggaɣ-nni nniḍen, ma ulac dagi. S win swayes i ḥefḍeɣ tizlatin-ines. Tḥerzem-ten parmi l'archive i d-yeǧǧa Ḥmiduc. Win iban, c'est obligé, tma. Aḥulfu-inek ma trefdeḍ lmundul neɣ beɛḍ les instruments yekkat baba-k, d acu i d aḥulfu-inek, d acu i s-tettḥulfuḍ? Ttmajiniɣ-d deg umkan-is, di la scène, mi akken i yexdem l'Olympia s-yes. Ttmajiniɣ-d iman-iw d netta. D netta. Yettak-ak ṛṛuḥ nniḍen, ccɣel am akken atan lmundul-nni-ines neɣ ihedder-ak-d, am akken d ṛṛuḥ n baba-k ihedder-ak-d, yettak-ak-d lkuraj neɣ afud. Ma tesɛuḍ mundul n yiwen, déjà, kter mundul-agi yesɛa à peu près 30 ans. 30 ans, ṣṣut-is mazal, si mi yettimɣur umundul-nni, ṣṣut ad d-tettuɣal ack-it. Bravo. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tseḥbibreḍ fell-as, i kečč, i tarwa-inek. I mmi-k ad t-id-yaf, ncallah. Ad d-yeffeɣ d afennan, wa t-id-yaf. Bɣiɣ kan ma d-smektiɣ belli yexdem l'Olympia, l'Olympia i Fransa, asmi akked Sliman Ɛazem, akked Sliman Ɛazem, fell-as akked Louiza daɣen. Nessaweḍ-as azul d aḥmayan i Louiza. Sliman Ɛazem daɣen, c'était son dernier gala. Déjà dinna, yettɣenni difficilement. C'était son dernier gala, yexdem-it isem agi Ḥmiduc. Winna-yi-d Ḥmiduc, inak ismi, ccɣel ismi iḥemmel Ḥmiduc. Sliman Ɛazem, iḥemmel Sliman Ɛazem, voilà. C'est pour ça ismi qu'il a choisi bac ad iɣenni ismi kid-s dinna. Voilà. Yesɛa zzher. Yesɛa zzher, bien sûr. Taɣawsa nniḍen ahat ur d-nenni ara fell-as, Mass Kamal, imi kečč d arfiq-is, teddiḍ yis amecwar-is, ami d asmi ɣ-yeǧǧa deg useggas n 2002. Aṭas, donc ḥkiɣ-d la plupart, balak lecɣal aṭas n medden ismusin, donc c'est la première fois i sɛiɣ l'occasion bac ad d-ḥkuɣ mi fell-as. Ncallah, mačči d tikkelt taneggarut. Voilà, c'est la première, surtout d lweqt, donc sɛiɣ lweqt des fois, akkagi balak dans des hommages kan akkagi neɣ gala, kini, donc ad iniɣ asmi kra lehdur kan akkagi. Voilà, donc c'est la première fois i sɛiɣ l'occasion, ḥkiɣ-d aṭas n lecɣal, balak arraw-is isem ur nessin ara. Nekkni daɣen, widak i ɣ-d-yettwalin, lǧil n wass-a, aṭas n tɣawsiwin i nessen s yis-k. Amer taf mazal ad ɣ-d-teḥkuḍ, ncallah ad nemlil-ik di tedwilin nniḍen i wakken ad ɣ-d-teḥkuḍ ugar n tɣawsiwin. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Nruḥ ar Yazid, afennan-nneɣ. Ula d kečč terriḍ-as tajmilt i Ḥmiduc deg yiwet n tezlit, c'est un hommage. Amek i s-tsemmaḍ? Tagi xedmeɣ-tt en 2014. Qqareɣ-as annaɣ a bab igenwan, a win yeddmen ṛṛuḥ-is, di ṛṛeḥma-k eg-as amkan ad steɛfun leǧwareḥ-is. Ncallah, ad s-d-nsel, Mass Yazid, afennan-nneɣ, axalaf n wass-a n ccna n teqbaylit, ad s-d-nsel i tejmilt-is yerra i Ḥmiduc. Uqbel ad d-iheggi iman-is Yazid, ad s-d-nsiwel i lmuzisyan-nneɣ. Akka Xaled, ula d netta yella, voilà, yexdem d Ḥmiduc. Yexdem, iḥemmel aṭas Ḥmiduc. Sima d iheggi, voilà, sima iheggi Yazid iman-is, ad iqeɛɛed akk iman-is d l'orchestre. Xaled, azul fell-ak, ar tedwilt-inek, ah? Oui, azul fell-awen a Suhila, azul akk win i ɣ-d-ittwalin, ama berra tmurt, ama daxel. Bon, voilà, déjà, mi t-walaɣ ṣṣbeḥ-agi, Karim, ccarweɣ. Parce que j'ai gardé l'image n Ḥmiduc, ccarweɣ, icebba Rebbi, yuɣal-d. D tidet, yettak acbi, akka aṭas, aṭas, aṭas ar baba-s. Mliḥ, mliḥ, d'ailleurs, ccarweɣ, walaɣ kan, Allah ibarek. Amek i tella lxedma-inek akk d Ḥmiduc? Donc, j'ai eu, meḥsub, l'occasion de, une fois kan, yeɛni, amek teḍra, di Tegzirt, nekkni, on avait, nettruḥu, ttawin-aɣ ṣḥab les scooters kulli, ttawin-aɣ les vacances, asmi terbeḥ akk tmurt, ttawin-aɣ 15 n yum. Alors, la commune de Tigzirt avec la maison de jeunes organisent des soirées d'été. Alors, il y avait Ḥamiduc di la soirée-nni. Après, nekkni ssawlen-aɣ-d. Nekk à la batterie, imir-nni mecṭuḥeɣ, j'avais 16 ans, 17 ans, j'étais mineur. Yella yiwen daɣen-nni yekkat asaxophone, Cuyeb Ali, dɣa ssawaḍeɣ sslam di Fransa, ad yesɛu waḥed 12 n sna, yekkat asaxophone. Yuɣal, en première partie, nxemmem Sidi Ḥamiduc. Nuli, nerwi akk ddunit, i sin yid-neɣ kan, nekk à la batterie, netta s asaxophone, nxemmem-d akk les chansons, ferḥen irkelli, nxemmem l'ambiance, c'est bon, ners-d. Après, nuɣal anda akken nezdeɣ di lkon-nni d'été, Ḥamiduc, mi rni la Ford-nni, yekcem-d, ami d-iruḥ. Yekcem-d la star-nneɣ, c'est un plaisir. Ami t-walan irkelli iruḥ-d, yeffeɣ-ten akk leɛqel. Ah, wa, alerte. Xaṭer c'est une star. Bien sûr. Yesteqsa-d imir-nni fell-aneɣ ziɣ dinna, di la maison de jeunes, xaṭer ur kun-neḥḍir ara, nwala kan ciṭuḥ dɣa wwin-aɣ mecṭuḥit, mecṭuḥit. Yuɣal, voilà, iruḥ-d. Il a vu les responsables, neɣ imir-nni yella winat, Drik Ferḥat, ssawaḍeɣ sslam, akked Xali Wacur Mukri. C'était les responsables, donc il a demandé après eux, parce que nekkni c'est des mineurs, donc iwɛer ad ɣ-d-serrḥen. Iwɛer mliḥ. Yenna-yasen, ad ten-awiɣ, ad wen-stenyiɣ, y a pas de problème. Voilà. Finalement, ce qui s'est passé, parce que le batteur-nni-ines ad yezweǧ gma-s. Alors, ur d-yufi ara, ur d-yufi ara le batteur nniḍen. Ulac, c'est-à-dire, après, yewwi-yaɣ imir-nni ɣer winat, nexdem di Alger, di Fort-de-l'Eau. Donc, le voyage-nni voyagiɣ yid-s, d acu i découvert beaucoup de choses. D acu-tent? Il est timide. Voilà, aṭas i d-yennan. Tamecṭiṭuḥt. Le sourire, mačči le sourire-agi la photo, meḥsub, xaṭi, c'est un sourire naturel. Akken i yettili. Yuɣal nekkni, Nekkni imir-nni, comme c'est des tenues n lebḥer akk-nni, c'est les fourchettes. J'avais les fourchettes en plastique. Ur sɛiɣ ara, ulac. Yuɣal yewwi-yaɣ, newweḍ ɣer Fort de l'Or, Alger, Fort de l'Or, imir-nni Fort de l'Or mechuret. Mechuret les salons de glace-nni irkelli. D'ailleurs, yewwi-yaɣ ɣer dinna, ixelleṣ-aɣ-d, ad t-yerḥem Rebbi. Ça m'a marqué tout ça. Yuɣal imir-nni yewwi-yaɣ ɣer tḥanut, dinna, la chaussure. Eh ben, yuɣ-aɣ-d nekk akked uqcic-nni. Yuɣ-aɣ-d la chaussure. Ad t-yerḥem Rebbi. Yuɣ-aɣ-d la chaussure. Yella daɣen, ad nessiweḍ sslam i Racid, gma-s, parce que d netta qui s'en occupe irkelli. D netta akk, meḥsub la scène, akk, yettili dima yid-s. Yettili dima yid-s, la chorale, akk, il a un grand appui, ça, Rachid. Netta akk, c'est ḥumat mliḥ. U mazal teqqimt-d ccfawat-agi deg wallaɣ-ik, Xaled. Mliḥ, mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, ttzuxxuɣ. Ar tura ttzuxxuɣ, qqareɣ-as nekkini xedmeɣ. Ula d nekk ferḥeɣ aṭas imi i d-tiniḍ a Suhila, Ḥmiduc xedmeɣ yid-s, voilà, sɛiɣ d acu ad d-iniɣ. Bravo. Ar ass-agi ttzuxxuɣ, ar ass-agi. Win d-mmugreɣ, s-iniɣ, voilà. Ula d nekkni nefreḥ imi telliḍ di l'orchestre n Tirga Ufennan. Ad truḥeḍ ɣer yimdukal-ik, akka Xaled, i wakken ad d-nsel i l'hommage, fi laman. Ad truḥeḍ ɣer yimdukal-ik, ad Kamal daɣen, Kamal nemlal. Bien sûr. Kamal daɣen d tigejdit n lfen. Bien sûr. Ixdem-as i Célina, ixdem-as i Aṭas, aṭas i yexdem. D tidet, d tidet. Nemlal akk l'ensemble. Tagi d Tirga Ufennan, teẓriḍ belli d la scène les stars, ah? Mačči menwala ad iɛeddi di Tirga Ufennan. Tanemmirt tameqqrant, Xaled, ad truḥeḍ l'orchestre n Tirga Ufennan, ad d-nsel i l'hommage i s-yerra Yazid. Ad nezwir s yis-k, Kamal. Awal n taggara, d acu ad d-tiniḍ di tejmilt n Ḥmiduc, deg umeddakel-inek n temẓi? Allah, ur ẓriɣ ara, ça m'a fait un très, très grand plaisir. Un très, très grand plaisir. Neɣ, c'est la première fois, ccɣel, ssufɣeɣ-d ayen yellan, voilà. Wagi, donc, mi ttqeṣṣireɣ akken ccɣel, akken iḥekku-yi-d, ḥekku-yi-d, nniɣ-as, aha kan tura, asmi ad d-yaweḍ ass-nni, wa d-iḥekku, u mazal, mazal, mazal asmi d'autres souvenirs, donc c'est un très grand plaisir. Déjà, imi d-ḥkaɣ akk annect-agi, Uqbel kan, leɛna-k, lḥaǧa i yekreh Ḥmiduc, yekreh-itt. Lḥaǧa i yekreh. Iḥemmel kullec. Mačči lḥaǧa, yekreh lqahwa. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Kamal, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt tameqqrant tikkelt nniḍen mi tqebleḍ tinubga n Tirga Ufennan. Tanemmirt imi ɣ-d-terniḍ aṭas n tmusniwin ɣef umecwar i d-yelḥa Ḥmiduc. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna. Kidim, awal-inek n taggara di tejmilt n baba-k Ḥmiduc. Awal aneggaru am d-iniɣ déjà ṣaḥit i kemmini. Ulac uɣilif. Tejmilt-agi ṣaḥit akk i wid i ɣ-d-ittwalin akka tura. S-nniɣ akk ṣaḥit i l'orchestre, Yazid. Ncallah kan ttmenniɣ ad yili lxir ar zdat. Ncallah. Ncallah. Ṣṣawa sslam i yemma ɛzizen. Ad k-tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Azul d aḥmayan i yemma-k, i twacult, xeddim anda ma llan, tawacult, amek i wen-qqaren? Dbaq, dbaq. Xedmen dbaq, dbaq akken. Dbaq, dbaq. Ur tettuɣ ara wigad akk yettabaɛen akk sur internet, tanemmirt-nwen. Axaṭer xilla akka tura ttwaliɣ akk yettceggiɛen les messages, akken akk, ḥemmleɣ acu txeddmeḍ, ḥemmleɣ tizlatin-ik. I mazal ttɛeggiɣ-d akka tura tiyaḍ, ncallah ad yili uḍebsi i d-ttheggiɣ. Ncallah, ncallah tikkelt nniḍen ma k-id-nawer Tirga Ufennan, ad tiliḍ d itri, d isem mechuren di ccna n teqbaylit, ad tɛeddiḍ s tezlatin-inek, s les albums-inek, ad nzux yis-k, d axalaf i d-yeǧǧa Ḥmiduc deg uxxam-is. Tanemmirt. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt tameqqrant i kunwi i iḥemmlen Tirga Ufennan, i kunwi i ɣ-d-itebɛen alammi d taggara n tedwilt-nneɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Belɛid Boutique Tafsut i yi-d-iselsen di tedwilt n Tirga Ufennan. Tanemmirt i l'orchestre-nneɣ, l'orchestre n Tirga Ufennan, yal yiwen s yisem-is. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n tiqanit n lkar HD3, yakk d terbaɛt n Tirga Ufennan i d-iqedcen yid-wen ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, Masika Mdur, Ǧuhar Ɛruǧ, Fuzya Fuɣali, mebla ma ttuɣ Ɛadel. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Nawal Ṭayleb yakk d Farida, yakk d terbaɛt n ldikur ɣef lmendad-ines Linda Si Ṭeyyeb, yakk d Samir Ɛzuz daɣen. Tanemmirt tameqqrant i Nini, mebla ma ttuɣ ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant daɣen i Nariman, d nettat i d-isawḍen taqendurt-agi ar ɣur-i, aḥuddu aḥunnu fell-am. Mebla ma ttuɣ ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i umsufeɣ n tedwilt-nneɣ Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, umsaw ɛla xir. Annaɣ a bab igenwan, a win yeddmen ṛṛuḥ-is, di ṛṛeḥma-k eg-as amkan, ad stafun leǧwareḥ-is. Annaɣ a bab igenwan, a win yeddmen ṛṛuḥ-is, di ṛṛeḥma-k eg-as amkan, ad stafun leǧwareḥ-is. Lwaǧeb a Ṛebbi ad k-neḥmed, d kečč ara nɛebbed, ay ḥnin bab n lqudra. Subḥanak a Ṛebbi lwaḥed, sennig kul aḥed, a bab lḥeqq d ṛṛeḥma. Lwaǧeb a Ṛebbi ad k-neḥmed, d kečč ara nɛebbed, ay ḥnin bab n lqudra. Subḥanak a Ṛebbi lwaḥed, sennig kul aḥed, a bab lḥeqq d ṛṛeḥma. S lqudra-k yakk ay nbedd, tgiḍ-aɣ lḥedd, nesɛa merra taggara. S lqudra-k yakk ay nbedd, tgiḍ-aɣ lḥedd, nesɛa merra taggara. Annaɣ a bab igenwan, a win yeddmen ṛṛuḥ-is, di ṛṛeḥma-k eg-as amkan, ad stafun leǧwareḥ-is. Yeggumma wul ad k-yettu, yemmuɣben yettru, mkul ma ɛeddiɣ ɣef umkan. Amkan anda yettnusu, mi muqleɣ usu, la ttweḥḥideɣ i ddunit kan. Yeggumma wul ad k-yettu, yemmuɣben yettru, mkul ma ɛeddiɣ ɣef umkan. Amkan anda yettnusu, mi muqleɣ usu, la ttweḥḥideɣ i ddunit kan. Ma d ass-a yebda-k irekku, aksum la ikeffu, d ṣṣura-k ɣellin yeɣsan. Ma d ass-a yebda-k irekku, aksum la ikeffu, d ṣṣura-k ɣellin yeɣsan. Annaɣ a bab igenwan, a win yeddmen ṛṛuḥ-is, di ṛṛeḥma-k eg-as amkan, ad stafun leǧwareḥ-is. Tidak mazal telḥem, d yilat yegzem, tessawa ɛzizen teḥreq. Ulamek kkseɣ i k-iketben, a win ɣlayen, akka-agi yejred uxellaq. Tiyita-k mazal telḥem, d yilat yegzem, tessawa ɛzizen teḥreq. Ulamek kkseɣ i k-iketben, a win ɣlayen, akka-agi yejred uxellaq. Ḥmiduc, Ṛebbi ad k-yerḥem, uli dayen xdem, d ṣṣber ay d ddwa lfiraq. Ḥmiduc, Ṛebbi ad k-yerḥem, uli dayen xdem, d ṣṣber ay d ddwa lfiraq. Annaɣ a bab igenwan, Ɣiwlet-iyi s amkan, ad steɛfun leǧwareḥ-is, neɣ a bab igenwan. A win yeddmen ṛṛuḥ-is, di ṛṛeḥma-k eg-as amkan, ad steɛfun leǧwareḥ-is, neɣ a bab igenwan. A win yeddmen ṛṛuḥ-is, di ṛṛeḥma-k eg-as amkan, ad steɛfun leǧwareḥ-is. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lefnar. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ a leɛmer, arwaḥ, arwaḥ, ay udem n lefnar. Ruḥ Nadiya, ruḥ, ruḥ Nadiya, ruḥ, ruḥ Nadiya, ruḥ. Rṣaṣ fell-am ad t-ɛemmdeɣ, times ad tt-dehmeɣ, fell-am a lalla, fell-am a lalla, fell-am a lalla, fell-am a lalla. Ay aḥbib.